Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, nymr civ khawf aqcuiv jeq nan ga-ir nga arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq. Yawqghaq navluf bae arlawq, nymr civ lafkhoer yamawr dzoer-eu mirnae laqkhaq caer mir-a de. Nymr civ gharduq khawf aqnyir deuq arlawq, aqdui ha maqmawr dzoer-eu ghawqmya jawr arlawq, ghawqmya jawr byanlar-euq mir-a arlawq. Zaqguq yawbui laer aer nya arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq. Zaqguq yawbui lawr, zaqguq yawbui, ACY zaqguq yawbui arlawq, ACY zaqguq yawbui janr ngae arlawq nar, dzeurlaf jawr arlawq, dzeurlaf jawr. Aqdui ha nyiq jawr laer aer nya nga nae arlawq, nyiq jawr laer aer nya nga nawr, aqdui ha maqya mawr dzoer-euq arlawq, aqnyir deuq arlawq, laqkhaq caer mir-a. Iqnan gharduq khawf yawshuif shuif-aer par ghae nya arlawq, aqdui ha nyiq jawr maqya mawr dzoer-euq lof-aer, aqdui ha iqnan yamawr dzoer lar lawr khawf yawshuif shuif-aer laer ghae nya de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae. Tersar gaqlar mir-a laq, tersar maqgaq lar nya laq laer khawf dawq ngaeqcawq lef nya mae de arlawq. Dzeurlaf-eu nyiq jawr arlawq, dzeurlaf nyiq jawr nar yawbui jav arlawq, zaqguq yawbui ACY laer lawr, yawbui khoerghaq jav nga nae lawr nar, tiqjawr nar khawf ngaq ha ghaq naq naq-ir arlawq, yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq arlawq, ngaq ha nar irkanr ghof-ir-awr nae arlawq, ghaq naq naq ler arlawq. Tiq term laer nya nga nae arlawq, sanqbof dzaw yaf deuq aqyawf ha sanqbof dzaw nae bi taeq lof-aer lawr, tiq term nar ngaq ha tiqpov tiqpov laer toer naq jav-iq arlawq. Nar teumirnae dzeurlaf-eu jawr arlawq, dzeurlaf-eu jawr nar ngaq ha nar ghaq naq naq-ir jeq pyeuf ma arlawq. Ngaq nar irkanr ghof-ir-eq arlawq, ngaq irkanr nar irbav arlawq, paqya-awr bae jav-iq de arlawq, ngaq irkanr nar paqya-awr bae jav khoer nar aqcawq tsawrjeuq nae jawr kheq taq-iq arlawq, aqcawq tsawrjeuq nae Cimyov arlawq, Cimyov laer khoer laf, Cimyov laer laf, Mawr lawr, nar Caeya-awq arlawq, aqyawf ha ghanrcae arlawq, aqyawf ha ghanrcae jawr nae jawrluf jeq pyeuf arlawq. Ngaq ha nar khaqzaq deuq nar ghawqmya yawf maqjawr-a arlawq, khoergar ngaq ha jawr-eu pu nar ngaq yawf jawr taef-a arlawq. Nar irbav aqyawf paqya-awr gar nae arlawq, Maqler nae paqya-iq โครงการ gar jawr-eu smr yawf jeq arlawq, smr yawf oeq yawf teu kha mae arlawq. Ghawqmya yawf maqjav arlawq, aqdui ha khaqzaq deuq arlawq, irbav paw jawr-eu tsawrhaq deuq aer ma. Aerkhawf ngir-euq-a arlawq, gar jawr lawr khawf Miqyaer arpyar jav-eu mirnae maqyaef mayaef jawr-ir jeq pyeuf maqngeur-a laer toer dzanr ma arlawq. Khoergar jawr-eu baqda mirnae ngar Miqyaer yasiq nya lar-euq teu khawf arlawq, Miqyaer mae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, yawqha navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae de aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq maqaer, maqngeur nar khawf narhaq dawq jav nar khawf narhaq dawq khawf bofdav le nya mae de arlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf maqya mawr jawr myanr lar lof-aer jawrsar dovluf mir-a laq? Aqjeq mr jawrluf le arlawq, laqkhaq caer caer jawrluf ma laq arlawq, narhaq dawq teumya dawq narhaq lef ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. ABS smr khof khawf maqya mawr jawr lar-euq myanr lar mir-a arlawq, noeqmawr mir-a de arlawq, ABS smr khof deuq khawf noeqmawr mir-a. Maqya mawr jawr myanr lar mirnae aerkhawf teu siq-anr nar, keuvlar teu siq-anr nar yamawr jawr taef-a arlawq. Nar yawbui khawf ghawqmya jeq jav laer ghae nga arlawq, arpyar ghawqmya jeq jav laer ghae arlawq, teugar yaerdawq khawf nymr bae yawbui arlawq, saflar khoernuq yawbui janr laer khawf arpyar jav-iq de arlawq, khaqnav siq-anr lawr, khaqnav siq-anr nga laer คิดติ siq-anr lawr. Nar teu taef maqngeur arlawq. Kirsarmar arlawq, kirsarmar yawbui, kirsarmar yawbui khawf janr laer ghae nar ออกทีมประกาศ arlawq, ออกทีมประกาศ ออกทีมประกาศ arlawq, ออกทีมประกาศ nar 12 siq-anr arlawq, nar kirsarmar aryamq nar khawf 12 siq-anr arlawq, nar kirsarmar jeuq khof nar kirsarmar yawhuiq janr le arlawq, kirsarmar yawhuiq arlawq, yawkhof navluf nar kirsarmar yaerdawq khawf nymr lafkhoer jawr-eu zaqdeuq arlawq, yawkaq-anr taef janr-iq arlawq, aerkhawf jeuq khof nar yaerdawq khawf nymr bae khar tsof tsaf-eu arlawq, armur yawqmur navluf arlawq, tiqkawv laer uiqlar-awr nae kirsarmar yawbui janr laer ghae le arlawq, aqnyir deuq arlawq, teumirnae arpyar arlawq, arpyar ghawqmya jeq jav-iq arlawq, aqnyir deuq arlawq, yaerdawq khawf nymr arpyar janr tsaf-eu mr-eu laer ghae-eu jeq arlawq, ghawqmya jeq jav-iq arlawq, nar teumirnae kurcawq jeq pyeuf ma lawr, saflar khoernuq yawbui khawf jav laer ghae de arlawq, khaqnav siq-anr khaqnav siq-anr aernar haeq lawr keuvlar nga nae lawr, aqnyir deuq arlawq, nuisawq sarpaeq nar keuvlar laer nga nae arlawq, khaqnav siq-anr aer nga laer. Nar teumirnae yawqghaq navluf khawf kurcawq jeq pyeuf ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq, saflar khoernuq yawbui-anr bae yawduq duq-aer arlawq, yawduq duq-aer bisiq bigaq jeq dawr-aer ma, bisiq bigaq dovlef nga laer-aq, arpyar jav dzer arlawq, aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae yawqghaq navluf-anr bae yamawr dzoer taef laer toer noeqtmq ma de arlawq. Oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae arlawq, yawzeu tiqpov arlawq, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq tiqpov gharpuq maqsiq arlawq, maqngaeq-eu myanrlar mirnae ngaeqkhav ngaeqshir ghae nya aqnyir deuq arlawq, iqbax sarpaeq ma de arlawq. Oekeuv dzeur-eu nar, aqdui ha yawqpov navluf laer arlawq, sarcaf nya mae de aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer sarcaf nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq-anr bae sharnoeq caw lar, Miqyaer dawqkawq bae ghaq yurgeuf lar laer khawf khoercawq jeq pyeuf ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma. Ngar ngaeq-eu yawkhawr nar khawf ngaeq-eu yawkhawr nya laer aernaeq laf nya mae de arlawq. Khar ir nya lof-aer arlawq, ngaeq myaf-eu jeq pyeuf ma de arlawq, aqnyir deuq de arlawq. Oke, tawrma aqnyir deuq, aqdui ha nymrcif garkawv arcuiv hawlar ma arlawq. Aqdui ha nymrcif garkawv arcuiv hawlar ma. Nymrcif nar aqdui ha nar, sheuqghae-eu pawrdmq lafkhoer bae ghaq yurgeuf-eu, ghaq yurgeuf-eu aryamq pyeuf-a de. Jawrnan dzeur-eu tiqnan ngir mir yawmir navluf aqdui ha sheuqghae pawrdmq lafkhoer bae ghaq yurgeuf-eu, ghaq yurgeuf-eu jeq, ghaq yurgeuf-eu aryamq pyeuf-a nyir deuq. Nar nymrcif gharduq nar jawrdeuv 26 lafkhoer jawr-a. Jawrdeuv 26 lafkhoer nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, sarjax zif-eu, iqbax sarbae ma, sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu garkawv nga nyir deuq. Sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu garkawv, aqdui ha Miqyaer-euq myawqganq laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq jeq noeqdov lar maqsiq arlawq. Aerkhawf ghawqmya jeq jav de, Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu laer aer ngae tiqjawr nyir deuq, aqdui ha maqtaf-a laer maqbi noeqmawf nya arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf taf mae arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf jav-eu jeq mrluf-eu jeq arlawq, jeq pyeuf mae de arlawq. Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu aer ngae tiqjawr. Nar teumirnae, tiqgar maqbi irbyov mawf nya siq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer, aqdui ha aqkhaqzaq deuq tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer khawf kur caw jeq pyeuf ma lawr. Miqyaer-euq myawqganq-anr tafler-awr nae aqjox-aer aer la, Miqyaer aqjox-aer haw la, Miqyaer aqjox sharnoeq la laer tiqkawv lof-aer aqdui ha nuima pan-anr nae tiqkawv lof-aer jawrgeuf lar ma arlawq nyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de jer arlawq, dawqcawq puq ma jer arlawq. พูดชัดๆ หน่อยนะคะ jer arlawq. Khar ngaeq law nyani ngaeq dzeur ma de arlawq nyir deuq arlawq. พูดชัดที่สุดแล้วนะครับเนาะ ถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ arlawq. Khar ngaeq law nyani ngaeq dzeur ma de arlawq. Teunav taf-aer maqpar ngaeq law nya mir-a arlawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq. Aerkhawf laejae ma de guiqlanq huiqma de arlawq. Aernoeq naeqlaf-euq mirnae arlawq. Aqmeq jer arlawq. Aqmeq. Arpo jer arlawq, arpo jeq aergeuf maqsiq de arlawq, arpo laer jeq aergeuf maqsiq. Iqbax sarpaeq ma de maqghov shaw lar nya. สวัสดีค่ะ สละ jer arlawq, dawqcawq puq ma สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ หากใครที่มีคำอธิษฐานเผื่อเนาะ ก็สามารถที่จะเขียนขึ้นมาได้เนาะ เดี๋ยวท้ายรายการเราจะมีการอธิษฐานเผื่อเหมือนเคยนะครับ arlawq. Aqsur-aq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq jav ma de arlawq, bofdav lef nya mae. Dawqcawq puq ma de, saqlaq-awr de jer arlawq, dawqcawq puq ma, yawqha navluf bae dawqcawq puq ma, jawrshar dov luf mir-aer laq. Ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga de arlawq, aqmeq jer arlawq. พี่นนท์ arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, ardov non arlawq, สู้ๆ นะครับ jer arlawq, สู้ๆ นะครับ jer arlawq, ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ardov non khawf arlawq, Miqyaer bosav de arlawq, laejae-awq de arlawq. Ok. Tawrma aqnyir deuq arlawq, aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq ler-awr nae, ghaq yurgeuf-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer parmawr dzoerlar ma de. Tiqgar taq ir siq de arlawq. Nymrcif garkawv nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer yawdoer jawrgeuf paq-aer garkawv-aq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae tiqgar taq ir siq de. Dawqcar tiqbymr nar, aqdui ha yawqpov navluf ya narhaq luf mae arlawq. Uqcif yawshawr laer nyir deuq arlawq, dawqcar tiqbymr nar uqcif yawshawr Christmas aryamq dawqpae pae lar-eu mirnae, ngaq nar laqkhaq caer nya de arlawq. Christmas arlawq, Christmas laer aerkeuv ngae tiqjawr maqngeur nar 12-anr arlawq, aerkeuv ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu, dawqcar car-aer garnyae nyae nyae-aer guiqlanq shar-eu arlawq, aqbar khoermawr lar nya nar teumirnae, khoergar noeqkeuv nar laqkhaq caer lar nya ngaq bae lawr, nuima shirdan tanq lar nya. Christmas aryamq keuvlar maeq le, keuvlar maeq le laer noeqmawr ngae tiqjawr lawr laqkhaq caer lar nya de arlawq ngaq nar. Nawqha nar, ngaq lof-aer ghae maqsiq arlawq, laqkhaq caer lar maqsiq arlawq, 12-anr aerkeuv ngae tiqjawr lawr. หาที่ทาเผื่อให้หน่อยนะ อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะ jer arlawq. โอเคนะครับ อธิษฐานเผื่ออะไรนะครับ Aqgeu jeq garkawv guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer bofdav lef nya mae de arlawq. Nymr saqler ngae tiqkawv laer guiqlanq sharcaw naeq ma. Aqmeq ขอบคุณพระเจ้า อวยพรครับ jer arlawq. ขอบคุณพระเจ้านะครับ arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, Miqyaer bosav de. ขอบคุณที่เข้ามาแบ่งปันเนาะ เข้ามาอวยพรเนาะ เข้ามาอวยพรนะครับ arlawq. Aqmeq สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ มาเหยียดที่ ขอโทษนะครับเนาะ Iqbax sarpaeq ma de arlawq, gui maqghov shaw nar aerkhawf, คร่าวๆ laer arlawq, yawluiv luiv-aer aernar, lokeu garkawv-anr nae arlawq tafler-awr nae lavnar ngaq arlawq, ngaq nae ghovshaw nar de arlawq, ngaq nae gui maqghov shaw lar mirnae tov-aer arlawq, yawluiv luiv-aer arlawq nyaef ma de arlawq. อธิษฐานเผื่อการเรียนของพวกผมด้วยนะครับ jer arlawq. ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ arlawq ที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์เนาะ ที่ให้ฝากอธิษฐานเผื่อเนาะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ arlawq. Ok, tawrma aryamq maqbi smq mir gharduq aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq ler-awr nae nymr mawr dzoerlar ma de nyir deuq. shawr, muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Aqmeq. Arlawq, irdawq arlawq taqshar teu bymr. Aqdui ha bae aernoeq-eu jeq pyeuf nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha teugar narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-awr nae laqkhaq caer caer jawrluf mae laer teu noeqtmq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf teugar hawluf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqhageuf-awr nuima pan-anr nae maqhageuf peuq-eu tsawrhaq jawr law nar khawf, nuima pan-anr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae bi hageuf mawf mir-a, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf ngae tiqjawr, tiqjeq saer tiqjeq meuqdav lar gar yamawr-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq khawf tiqjeq saer tiqjeq myaqlar arlawq, nar bawle zale lar gar khawf yamawr-aq, aqnyir deuq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqhageuf-eu tsawrhaq jawr law nar khawf bi hageuf mawf mir-a. Nuima pan-anr nae hageuf lar nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq nawqha khoertav arlawq yaqkhaq le taef-a laer tov-aer ghaq bimawf mir-a, aqnyir deuq arlawq. Ardanq bae ngae-aq, aqnyir deuq arlawq, ardanq bae ngae-aq yawshaq gar dur arlawq, maqghov shaw-eu jeq khawf ghawqmya jav. Aerkhawf khar ghovshaw nyani arlawq, khar ghovshaw nyani khar yagaq haw lof-aer jan-anr nae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf danqbae lar ngae tiqjawr khoer mae arlawq, Miqyaer nae gar mr-eu danqbae jeq arlawq, yatanq puq-eu kuirtof ardanq bae tof jeq pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya ghaq aqdui ha aqkaqzaq deuq arlawq, ghawqmya gar jawr-eu aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr bae maqsiq nya-awr nae Miqyaer-euq garkawv bae maqgaq haw-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawrluf-a siq arlawq. Nar Lafov mirkhanq maqaer arlawq, Wernav mirkhanq maqaer arlawq, nar ghawqmya gar khawf javluf-a siq. Aerkhawf Lafov mirkhanq bae jawr-eu Kalizaq deuq bae ghaq yalar nya arlawq, ghaq yawkhav yalar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Lafov mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq aqdui ha yagaq haw lof-aer, yamawr haw lof-aer arlawq, aqyawf ha Miqyaer bae janlar baebae ngae arnavni bikhaeq-awr bikhav maqsiq pu-awr nae bi taedov arlawq, tae tae-aer aqcawq nae yaeqbawq-aer bi aer, aqcawq nae yaeqbawq-aer bi janr arlawq. Aerkhawf aqyawf ha Miqyaer bae gaq-eu arlawq, Miqyaer bae maqbyaerdzae ni, aqyawf ha bae, aqyawf ha saqluf-awr nae aqyawf ha jan zif lof khoer yamawr ngae tiqjawr arlawq, ghaq yawkhav-aer zalar nya, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq deuq ghawqmya gar jawr-a siq, Miqyaer-euq garkawv maqsiq nya, Miqyaer-euq dawqkawq bae maqya gaq haw khawf ghawqmya gar jawr siq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq khar siqnya-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq khar ngaeq nya-eu lof-aer, aqdui ha tiqkawv laer laejae lar khar-eu laer khawf khoer shawq jeq pyeuf ma, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif lof-aer ngaq ha lof-aer, aqnyir deuq arlawq, ngaq ha ngaeq nya-awr nae ngaq ha ghovshaw jir-awr nae ngaq ha ghaq biflar jeq pyeuf khawf maqngeur arlawq. Aerkhawf Miqyaer nae khar maeqtaq-euq lof-aer ngaq ha nae ghaq khar zalar-euq lof-aer, ngaq ha nae khar ya ghovshaw-euq lof-aer, aqdui ha bae ghaq bifnaeq lar-eu jeq pyeuf ma lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha ngaq ha nav-aer arlawq, nawqha ngaq ha taf-aer ghawqmya jeq nya, aqnyir deuq arlawq. Dawq ngaeq-eu khawf maqaer, maqngeur nar khawf puq haw mawr haw-eu jeq maqaer arlawq, ghawqmya jeq arlawq ngaq ha taf-aer-aq, myaq jeq myaq jeq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha puq haw mawr haw-eu jeq Miqyaer dawqkawq siqnya-eu lof-aer, ngaeqnya myaq-euq lof-aer, aqdui ha tiqkawv lof-aer turlar nae, aqdui ha aqkaqzaq deuq aqyawf ha Miqyaer-euq dawqkawq bae siqnya larni gharduq aqdui ha tiqkawv laer laejae khar-eu laer khawf khoer shawq jeq pyeuf ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tawrmar nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq mr davlef khar-eu arlawq, ghawqmya ghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf nga arlawq. Nar ardov teughaq nar, yawawq awq-aer nar duqcawq puq ma laer aer nga arlawq. Aqyawf Lafov mirkhanq-anr bae arlawq, Lafov mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq-anr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae khar nawr guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, nuima pan-anr nae maqsaqdawr ni bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nawqha bofdav naeqlaf lof-aer ngaq ha khawf guiqlanq sharcaw naeq ma. Nar ngaq ha yamawr taef-aer maqngeur, Miqyaer khawf arlawq ghovshaw luf mae, Miqyaer khawf siqnya luf mae, Miqyaer khawf yagaq jir mae, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha bae cawba naeqlaf mae laer jan ma arlawq. Paq-aer lawr khar jeq arlawq, dawqshar khoer bymr arlawq, ghaq zalar laer mir-a laer aer nga jeq arlawq, deuq narhaq muiq nya laer aer nga arlawq, guiqlanq huiqma de. Nuima khawf arlawq, aqbar nuima khawf bifnaeq laf nga arlawq, guiqlanq huiqma. Tawrmar nymrcif, aqnyir deuq, aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq aqdui ha hawdav le ma. Nar tiq ghaq paq gharduq guiqlanq sharcaw jeq parjav siq nar khawf bofdav le nya mae de. Nar narhaq-eu dawq jav nar khawf bofdav le nya mae. Ghawqmya ghaq khawf ngaq bae aernaeq laf nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teunav maqtser ngaeq mar sher laer aernaeq laf nga arlawq. Ngar teunav taf-aer maqpar ngaeq mar nya mir-a arlawq, khar ngaeq mar nyani laejae duidui ma, aqnyir deuq arlawq. Maqngaeq mar nya lar nar khawf iqbax sarpaeq ma. Nar khar ghae nya lof-aer laejae nav maqsiq arlawq, guiqlanq huiqma. Ngaq bae aernoeq naeqlaf nae arlawq, ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Paqlav dawq khawf bofnaeq laf nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq, paqlav dawq teu nar-aer maqghov lar nya arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, ขอโทษนะครับ arlawq, ไม่ค่อยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เนาะ ขอโทษทีนะครับ ขอบคุณมากๆที่เม้นมาเนาะ Aerkhawf, tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nuima shir danqtanq nya lawq, nuima shir danqtanq taef maqngeur, maqya ngaeq-eu maqya mawrjoer-euq nyiq dzaw byanlar-eu mirnae, yawshuif shuif-aer ghae gar dur nya arlawq. Nar nuinoeq sharnoeq-eu yawngaeq dov khoer hmq lavkaf lavshir taq nae arcuiv yawshaq nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae iqbax taqtaq naeqlaf jeq arlawq. Ok, nymrpov pardmq bae hawler ma, nyir deuq arlawq. Pardmq lafkhoer iqnan nar ardui ha khawvlar-eu arlawq, sheuqghae pardmq lafkhoer nar jawrdeuv 26 mae, nyir deuq arlawq. Jawrdeuv 26 lafkhoer nar, aqsur ardui ha danqbae ngae ya aer lof-aer, sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu arlawq. Ardui ha Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu aer ngae tiqjawr, tiqghaq paq nav gharduq nar, uqduq tanqnymr-anr tafler-awr nae jav-eu mrmyawq arlawq. Maqngeur nar khawf, mrmyawq heu kha maqngeur nar kharngeur-eu aqgeu jeq noeqluf-eu maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq. Ardui ha tiqjeq sar tiqjeq hawler ma. Nar aqgeu jeq laer boftaq nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq-anr ya hawpir-eu mae laer aer nga, nyir deuq arlawq. Nar sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr par-aer pov maqsiq. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae, saqlaq arlawq, saqlaqma pyeuf-eu, aqyuif geuf-eu, buqcawr geuf-eu arlawq, khoerdeuq taef-aer keuv maqngeur-a. Aerkhawf aqdui ha Kalizaq pyeuflar-awr nae arlawq, aqdui ha Miqyaer siqnya lar nae, khoertaef maqngeur khawf lawr, nyir deuq. Aqyawf-awr aernar, ardui ha yawqghaq navluf teu sheuqghae tsawrhaq pyeuf-a arlawq. Yawf-awr aernar lawr, nyir deuq arlawq, ardui ha yawqghaq navluf teu sheuqghae tsawrhaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer aqyawf-euq sheuqjeuq-anr durni arlawq, baenaeq laf-euq mae laer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf doer sheuqghae nya-eu Miqyaer pyeuf-a. Nar teumirnae nawr ngar arlawq maqsheuqghae nya nya laer aerkhawf, khar teq-aq nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo arlawq ya sheuqghae jeq pyeuf mae. Nar teumirnae ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur laer aer-eu teu arlawq, nyir deuq arlawq, maqsaq de arlawq. Nawr khawf ngar khawf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ya sheuqghae-eu ya uvlanr-eu arlawq, yawqjaq yawmr-eu khoer beugar nae taef maqngeur nmr, khar teq-aq nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir teu-anr bae ya sheuqghae nya mae arlawq. Nar teu baqda mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq myawqganq hawpir-eu aer ngae tiqjawr, yawf-awr aernar aqdui yawqghaq navluf arlawq, Miqyaer-euq myawqganq-anr ya hawpir-eu khoer hmq aqjeq la laer aer nya jeq mae arlawq, nyir deuq arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ arlawq, สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ. Nar aqdui ha dzeurlif ardeuv tiqdeuv guiqlanq ma. Lurkaf sanqbof arlawq, Lurkaf deuvma 16 deuvyaq 11 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, nawmaf mirtsaq heu pyurshuir myawqganq zmq ngae sarjax maqzif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu laer aer nga, nyir deuq arlawq. Teugar nae ngaq nae ghaq zalar-euq arlawq, ngaq nae ghovshaw-euq khoernar, yawf-awr aer nar, aqdui myawqganq kharjav-eu jeq-anr bae yawmuiq muiq-aer, sarjax zif-eu lafkhoer yawmuiq-aer maqhaw pir, sarjax zif-euq lafkhoer yawmuiq muiq-aer maqzmq nya nar, aqsurghaq yawtsaq yawdawr-eu jeq khoer bifnaeq laf-eu arlawq, yawtsaq yawdawr-eu aryamq khoer aqjox-aer bifnaeq laf-eu arlawq. Teumirnae nyir deuq, aqdui ha javluf-eu, aqdui ha javluf-eu nae arlawq, aqdui ha zmqluf-eu khoer, aqdui ha-eu laer aerkhar maqya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga laer aqdui ha hawcaf ma arlawq. Tif, sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq ya hawpir-eu mae laer aer nga arlawq. Tif, sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq ya hawpir-eu mae. Tif toeq tif, sheuqghae-eu tsawrhaq pyurshuir myawqganq-anr yawsanr maqngeur-eu, pyurshuir myawqganq-anr jeqhmq-awr hawpir-eu tsawrhaq mae laer aertaq nga. Teumirnae pyurshuir myawqganq aqdui ha kharjav luf-eu teu, aqdui ha-eu maqngeur-a laer siqlar-eu tiqjeq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, teugar nae boftaq lof-aer, aqdui yawsanr ghaq maqngeur-eu arlawq, aqdui hawpir-eu tsawrhaq pyeuf taef laer aer nga, nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha kharjav-eu teu khar zmq maqzmq mawf-awr khar biqdzae arlawq, khar zmq, khar zmq mawf zmq-awr nae arlawq, khar biqdzae mawf-awr biqdzae teu arlawq, teu maqtsaq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq. Nar tif toeq nyiq nar jov-aer taq nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq dzawgeuf paq-aer Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq yawmuiq-aer ya jeqhmq nya-eu mae arlawq. Aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu teu nyir deuq arlawq, Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdui ha aqcawq hawgeuf dzawgeuf-eu tsawrhaq ya pyeuf nga nyir deuq arlawq. Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu, Miqyaer-euq myawqganq aer ngae, aqdui ha kharjav-eu yawqjeq navluf laer khawf aer nya-eu mae nyir deuq arlawq. Aqdui ha kharjav-eu tiq lo jav nar khawf lo jav, pyur jav nar khawf pyur jav arlawq. Nar lafsawq laer khawf aer nya nyir deuq arlawq. Aqdirma aernar nymr maqngaeq mawf nya siq arlawq, khawr nawr dawq-eu ya mirnae arlawq, ngaeqdov laf dzeur mirnae, lafsawq aqdui ha khar mrnya jeq teu Miqyaer-euq arlawq, Miqyaer nae bif-euq myawqganq tiqjeq pyeuf-a nyir deuq arlawq. Tiq toeq smr nar-eu jeq nga aernar, Miqyaer-euq myawqganq ghawqmya jeq jav mae. Aryamq lafsawq yawbymr yawnya, pyurshuir myawqganq heudeuq mae. Teugar aqsur-aer jaceuq ya aer keuv ma. Miqyaer myawqganq aer ngae tiqjawr, tiq ghaq paq nav gharduq nar uqduq tanqnymr lafkhoer jav-eu mrmyawq keuv khav jeq taef-aer noeqkeuv maqsiq. Aerkhawf, aqdui ha yawmuiq-eu yawkhawf nar, aqdui ha nya-eu jeq, aqdui ha mrnya-eu jeq teu Miqyaer-euq myawqganq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiqjeq pyeuf nga. Pyurshuir maqkhaq, aryamq maqkhaq. Irdawq nar teugar aqdui ha yawgaq haw maqsiq arlawq. Aryamq bae dzoeqdzaq maqmr nya nar arlawq, aryamq bae maqjeq, aryamq bae sarjax maqzif nar, yawqjeq yawq-anr khawf sarjax maqzif nga laer noeqkhanq deur-a laer lawr. Yawzaq yawceuq-anr bae sarjax maqzif nar, yawhuiq yawr bae sarjax maqzif nga laer noeqkhanq deur nya. Teubaqda mirnae, aqdui ha kharjav-eu lof-eu teu myawqganq teu khar ghaenya-eu lof-aer sarjax zif-eu lafkhoer ya hawsav nga. Aqdui ha yawqjeq yawq maqjav larkhawf, aqdui ha yawqghaq navluf aryamq jav. Aryamq teu dzoeqdzaq maqmr nya, aryamq teu bae sarjax maqzif nar khawf, yawqjeq yawq-anr bae khawf sarjax maqzif nya nga, maqhaw pir nya nga laer khawf noeqkhanq deur-a. Nar tiqtiq hmq yagaq haw maqsiq arlawq. Pyurshuir myawqganq-anr bae dzoeqdzaq maqmr nya nar khawf, yawqjeq yawq-anr bae dzoeqdzaq mr-aer khoer-aq, yawshaq tiqjeq mae laer aqdui ha yagaq haw maqsiq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha javluf-eu teu, aqdui ha mrluf-eu teu, aqdui ha yawsanr maqngeur-a. Aerkhawf aqdui ha nar hawpir-eu ghaq pyeuf-a. Yawsanr ghaq aqsur ghaq nga laer aqdui ha aqlawq lawr-aer maeqhu paw parhaw davlef ma. Tiqtoeq, tiqtoeq oeq arlawq. Tiqtoeq oeq jawr taq nga-aer nar, Miqyaer-euq myawqganq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq-eu gharduq mae. Miqyaer-euq myawqganq arlawq, teugar dawrcoeni aertaq mir-a. Miqyaer-euq myawqganq teu-aq, aqyawf-euq gharduq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq zmq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha javluf-eu lo maqaer, lo heu maqaer, aqdui ha javluf-eu lafsawq maqkhaq, pyurshuir maqkhaq arlawq, aqdui ha javluf-eu aryamq maqkhaq, yawqjeq navluf teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-a laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Yawqha yawqha nuikhanr shir-eu navmaqtser, yawqha yawqha yamawf-eu, yawqha yawqha gharduq mr-eu navmaqtser, aqdui ha zeur-awr nae, aqdui ha mr-awr nae, aqdui ha bif-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga laf laer yanoeq keuv nga laer noeqkanr deur lar nga. Ngaq nae zeur-eu beu arlawq, lawqliq teu, lo heu teu arlawq, ngaq nae zeur-eu beu, ngar khar zmq mawf-eu zmq ma, ngar khar lavsav mawf-eu lavsav, maq lavsav ngae byaerdzae ma laer, aqdui ha toer noeqluf nar, noeqlaeq taq nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae aer nga, mrmyawq heukhav teu aqdui ha jeqhmq-eu ghaq pyeuf taef-a laer aer-a arlawq. Yawsanr ghaq nar Miqyaer-a laer lawr. Nar teumirnae, mrmyawq heukhav kharjav-eu lof teu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-a laer mawrlar-eu tiqkanr pyeuf nga arlawq, nyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma. Uqcif yawmuiq jeq arlawq, dawqcawq puq ma de, uqcif yawmuiq arlawq, maqmawr myanrlar mirnae, ngaq ha bae noeqmawr myanr lor arlawq, teudzaw taf nar, aqdui ha gar mrcawq deuq arlawq, ngaq ha gar mrcawq deuq yawqjawr navluf, yawq รายการ navluf arlawq, ปกติ lof-aer anrler dzeur maeq de arlawq, nyir deuq arlawq, teumirnae, tiq ghaq tirghaq cantae-awr nae ghaq bifnaeq laf laer khawf kur caw jeq pyeuf ma arlawq. Nar tiq toeq nga, tiq toeq nga lafkhoer yawr taq nga nar, yaerbof lafkhoer pyurshuir garkawv 2350 pov arlawq, dzaeqni boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawjeq, Sanqpaq Yeqsur yawjeq yawq-anr garkawv myavmaqtser pyurshuir garkawv maeq-awr, yawjeq maqjeq dawq dawqtawvluf 38 kawv-anr nae, 38 kawv maeq-euq gar nae pyurshuir-anr taf-eu 16 kawv byan mae. Aqjeq taeq mirnae guiqlaeq guiqlaeq-aer gui nya arlawq, iqbax sarpyaeq maqde arlawq. Jawrluf luf-aer yawf-awr aernar, yaerbof lafkhoer bae pyurshuir-euq garkawv deuq 2350 pov aerkeuv taq nga jeq arlawq. Aqdui ha nyiq tanr aernar, nyiq par laer khawf aer nya nga lawr. Aqdui ha tiq ghaq paq nar-anr dov nar maqya gaq haw mirnae arlawq, nyir deuq arlawq, 2350 pov arlawq. Nar Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq maqjeq dawq 38 kawv ngaeq-euq gar nae 16 kawv teu pyur-euq garkawv ngaeqkeuv nga laer aertaq nga lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae myaqmyaq teu pyur teu Sanqpaq Yeqsur ghawq ngaeqkeuv taq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Nar tiq toeq khof nar jov-aer taq nga aernar, pyurshuir-aq shiqshaqjir yawdaef daef gar taef-aer taf-eu maqngeur-eu, guiqlanq saflar paw khawf gardanr coeq-eu jeq pyeuf mae. Nar teumirnae nyir deuq, pyurshuir teu yawdaef daef-eu aqdui ha yadzaq-eu mirnae, aqdui ha yazmq-eu mirnae heugar gardanr coeq taef maqngeur-eu, guiqlanq saflar paw khawf gardanr coeq jav nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Yawawq awq-aer arlawq, aqdui ha yanoeq keuv law nar, nymr arlawq, nymr ไลฟ์สด janr teu khawf Kharteq-aq computer khawf ya jav, computer khawf ya jav, กล้อง zmq-eu deuq กล้อง khawf ya yeur, arlawq. Nar teu taef maqngeur, ardui ha yadzaw-eu pardmq teu, arlawq, yabof dovlef-eu teu khawf ni deuq, arlawq, pyur nae khawf ya zmq ma. Pardmq yadzanr-eu mirnae nar, Miqyaer gar mr-ir, Miqyaer gar mr-ir khawf yawqgar yawqcan khawf pyur nae khawf ya zmq ma. Teumirnae pyur teu ardui ha yawdaef daef-eu gar zmq taef maqngeur, guiqlanq saflar paw khawf, arlawq, tafler nya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae, arlawq. Oke. Nar Tiqtoeq 4 lafkhoer, arlawq, Tiqtoeq 4 lafkhoer jov-aer taq ngaq-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq gar, nawq-euq nuima khoergar jav-eu mae, arlawq. Teu nar Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 21 lafkhoer, teugar teu kawv yageu lar ngae tiqjawr yawqhar yawqha mawrlar nya ni deuq, arlawq. Yawqha pyurshuir teu aqgar jav nar nuima khoergar jav mae laer aer-eu khoer ngeur nya de, arlawq, ni deuq, arlawq. Yawjeq majeq pyurshuir teu pov-awr nae loq-ir le laer arpyaer daq nar khawf maqsiq lawr. Nuima khoergar jav dzaeq paq laer mawrlar nga ni deuq, arlawq. Miqyaer-anr bae maqnoeq keuvni, arlawq, Miqyaer khawf noeqkeuv paq, arlawq. Aerkhawf myaqmyaq nar khoer hmq gharduq arpyar daqtaq mirnae khoer hmq gharduq laejae-eu, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nuima aqgar jav la laer yawqhar yawqha cae mr ngae tiqjawr, pyur teu aqgeu gar nae jir nga laer lawr, aqgeu jeq-anr zeur myaq, aqgeu jeq-anr zeur myaq nga laer khoergar mae haw-awr nae khawf siqlar tiqjeq pyeuf nga, ngaq-euq nuima khoer aqgar jav nga laer lawr. Nar par gui tsaf le nar, tsawrhaq tiq ghaq sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-eu iqbax zeur bae ma. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr zaeqbaw saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya, arlawq. Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 24 lafkhoer, arlawq, pyurshuir-aq taqpov laer Miqyaer maeq-aer taq, arlawq. Pyurshuir-aq maqpoeq-a, pyurshuir-aq gardanr maqcoeq-a laer toer khawf maqaer taq de, arlawq. Aqdui ha khawf nawq dawq-eu paw par haw tsaf le ngae yamawr mae, arlawq. Aerkhawf pyurshuir pov khoer hmq dzoeqdzaq aqjox yamr la laer teugar lafkhoer dzawrdeuv 26 lafkhoer teu bofanr taq de, arlawq. Teumirnae aqdui ha par haw tsaf le ma. พี่แซม สวัสดีครับ เจอเหรอ สวัสดีนะครับ arlawq สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับ สวัสดีนะครับน้อง Oke, nymq paw irtsaf ma. Sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr khawpir-eu garkawv tafler-awr nae nyiq kawv tiqkawv aqgeu jeq nga aernar, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-anr khawpir-eu, arlawq. Aqjox aertaq nga, pyurshuir myawqganq-anr, ma, pyurshuir myawqganq-euq yawsanr hawr-eu jeqhmq-eu ghaq geuf-eu tiqpawf-iq maqdur ler-a. Miqyaer-aq pyurshuir myawqganq-euq yawsanr pyeuf-awr, aqdui-aq Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu deuq mae laer aertaq nga, arlawq. Teumirnae teugar aqjeq aertaq nga aernar, pyurshuir myawqganq-anr khawpir-eu ghaq hawr-eu yawsanr ghaq deuq beugar de laer aer nga. Aqdui ha nar khawpir-eu ghaq pyeuf taef de, Miqyaer nar yawsanr ghaq pyeuf de laer aqdui ha-anr bae aernoeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-a. Maqsiq, tiqghaq paq nar gharduq aqdui ha teu garkawv bae tafler-awr nae maqnoeq keuv haw, maqngeur nar khawf maqya narhaq haw, maqngeur nar maqkhawf maqgaq haw-eu tsawrhaq lawr nar, aqdui ha kharjav-eu teu-aq, aqdui ha taef mae laer noeq-eu maqsiq. Ngar dawrcoeni aernar khawf ngar yagaq haw maqde, arlawq. Ngar yagaq haw gar nae ngar ngaer-awr, arlawq, jawrdeuv 26 teu parya, ghaq parya yurgeuf lar, yawr paq nga. Jawrdeuv 26 teu-anr bae yagui ir-awr nae, arlawq, yagui ir-awr nae, ทำความเข้าใจ laer aer nga nae, arlawq, ทำความเข้าใจ aer ngae tiqjawr hawr noeqdov lar nya, arlawq. Ngar ngaer byov taq nya laer lawr. Teumirnae, aqdui ha yawmuiq muiq-aer yawyanr zanr-aer, yawyanr zanr jeq, yanr yanr-aer maqjawr lan nar, aqdui ha nae yagaq haw-euq khoer hmq ngaer byov nya nya, arlawq. Ngaer byov nya nya, byaerdzae nya nya. Teu baqda mirnae, aqdui ha yagaq haw-euq lof-aer aqdui ha jarjiv yajiv khof lar nya, ya sharnoeq khof lar nya, arlawq. Nar, dawrcoeni aernar ngaer byov-awr nae, arlawq, keukha kharjav jeq, mrmyawq kharjav jeq teu ngaq-eu le laer toer noeq noeq zo nya, arlawq. Nar nymrcif teu Miqyaer aqdui ha-anr bae paraer noeq naeqlaf jeq pyeuf nya. Miqyaer aqyawf yawsanr ghaq pyeuf de, aqdui ha nar jeqhmq ghaq pyeuf taef-a laer lawr, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha kharjav luf teu khar zmq maqzmq-aer, zmq-eu teu maqtsaq nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar, teugar maeqhu paw aqjox-aer taq nga aernar, Miqyaer-euq dzerdzaq, arlawq, Miqyaer-euq dzerdzaq khoer aqjox-aer nga aernar tif, Miqyaer-aq yawqjeq navluf-eu yawsanr mae, arlawq. Jaceuq deuvma 24 deuvyaq 1 lafkhoer. Nar nyiq nar, yawqjeq navluf Miqyaer-euq nuinoeq mrbyan luf-eu mae, arlawq. Smr, Miqyaer aqdui mawf-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer, yawf-awr yawleuv leuv aernar, Miqyaer aqdui ha-anr bae yawqjeq navluf kharlof-eu jeq khoer hmq laeqhmq taq-awr, Miqyaer yawqjeq navluf yawsanr pyeuf-awr, yawqjeq navluf teu Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-eu arpyar bae pyeufler ni zmq-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar nga. Aqdui-euq dzerdzaq, aqdui-euq dzerdzaq hawlar ma. Aqdui-euq dzerdzaq nar tif nar, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir-eu tsawrhaq mae. Aqdui ha Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nyiq, aqdui sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer-euq myawqganq-anr ya hawpir-eu mae. Aqdui ha sarjax zif-euq lafkhoer Miqyaer-euq myawqganq-anr ya hawpir-eu mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer ngae tiqjawr, aqsur danqbae ya aer-eu lof-aer, aqdui ha kharjav-eu jeq taef maqngeur. Aryamq teu khawf ngeur-a. Aryamq teu jeuqjaq maqmr nya nar, Miqyaer-euq myawqganq bae maqhaw pir-eu, Miqyaer myawqganq bae yawmuiq mae maqhaw pir-eu tsawrhaq nga laer khawf aernya mae. Nyiq deuq-a lawq, aryamq teu khawf Miqyaer-euq myawqganq nar pyurshuir maqaer, lafsawq maqaer, aqdui ha javluf-eu teu maqaer, Miqyaer-euq myawqganq pyeuf nga. Nar, smr nar, sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu guiqlanq za-eu mae. Aqdui ha Miqyaer-euq myawqganq-anr bae sarjax zif-eu lafkhoer hawpir law nar, aqdui ha khawf guiqlanq za taef-a. Aqdui ha yagaq haw lof-aer sarjax zif-eu zaqkhav hawr-eu sarjax maqzif-eu zaqkhav laer aqyawf jeq maqjeq nae ciqcaev taq jav mae lawr. Sanqpaq tiq ghaq pyur, zaqkhav deuq mae bifnaeq ir-awr nae, sarjax maqzif-eu deuq nar khawf yur yaf ir, jirjeuq maqgaq dzeur. Aerkhawf sarjax zif-eu deuq nar, kharza-eu lof-aer aqyawf ha jirjeuq gaq dzeur ir-awr nae, parya, jirjeuq gaq dzeur lof-aer parya lar-eu lof-aer Miqyaer parbi lanq naeq-a siq. Nar sarjax zif-eu zaqkhav laer Miqyaer nae kur naeq-a. Teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq jav-eu teu maqdur ler nga laer-a, tiq ghaq tirghaq jav-eu teu maqdi nga laer-a, aqdui ha javluf-eu teu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a. Tiq ghaq 100 jav, tiq ghaq paq nav gharduq nar 500 jav, tiq ghaq paq nav gharduq nar 1000 jav. Armyav jav lawr khawf Miqyaer-aq khoergar haw navmaqtser, aqdui ha jav-eu lof-aer, aqdui ha za-eu lof-aer, arnavni zmq poeq-awr arnavni gardanr zmq coeq le, arnavni jirjeuq gaq dzeur le laer khoergar haw jeq-a. Tiq ghaq paq nav gharduq aqdui ha aqbar teu navmaqtser parpae lef nar, aqdui ha lafsawq jav-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler mir-a lawr. Tiq ghaq paq nav gharduq nar deur hmq beu nya, tiq ghaq paq nav gharduq nar deur hmq beu yawduir nya-eu, teu nyiq ghaq deur hmq beu nya. Aerkhawf nya-eu maqdur ler-awr, jawr-eu tiv-aer maqdur ler nga lawr. Aerkhawf Miqyaer haw-eu khoernar, aqgeu ghaq gardanr zmq poeq jeq dzae-awr, aqgeu ghaq gardanr zmq, aqgeu ghaq zmq-awr nae jirjeuq, jirjeuq gaq, jirjeuq lavya ngaq-aer, aqjeq-aer geuf nga-aer nar, javluf khoer hmq bae lawq, gardanr zmq coeq-awr nae aqcawq bae par maeqlanq-anr, aqcawq bae par maeqnya ir nga laer lawq, khoergar bae khawf ngaq ir deuq-a lawq. Nar teumirnae aqdui ha jav-eu lafsawq teu aqcawq lof-aer maqdur nga laer-aq, Miqyaer aqdui ha-anr bae jav-eu luf-eu teu arnavni zmq luf nga, arnavni zmq poeq luf nga laer khoergar haw-aq lawq, nyiq deuq-a lawq. Teugar teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Tiqpawf nav nuinyir nyir lar mir-a lawq, nyiq deuq. Dawrcoeni ya aer nar, aqdui ha nuinyir nyir lar mir-a. Khoerghaq lof-aer janr maqjav, khoerghaq lof-aer janr maqjav, tov laer janr maqbif naeq-a laer nuinyir nyir lar mir-a. Aerkhawf, khoer hmq taef-aer maqhaw tsovni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu khoer aqdui ha-anr geur mae laer aqdui ha ghovshaw-awr nae, aqdui ha kharjav-eu lof-aer aqdui ha zmq nar, Miqyaer khoergar haw-aq, nyiq deuq-a lawq. Yawjeq majeq aer ma haeq lawr. Nymrcif, ngar taef maqngeur, ghawqmya ghaq arkhof khawf maqkhawv lar lawq. Ghawqmya ghaq khar ghaenya-eu lof-aer oedov oedov-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae ngaeqkeuv ngaeqkeuv-aer aqdui ha ghaq bae yurgeuf-eu teu khawf, tiq ghaq paq nav gharduq nar dawq ngaeq-eu khawf maqnya, dawq zmq khawf maqtsaq. Aerkhawf aqyawf ha khar ghaenya-eu lof-aer khar mrnya-eu lof-aer mr-euq lawq, nyiq deuq. Teumirnae aqdui ha ghawqmya ghaq lawq, lafsawq teu jav ganq-a. Aerkhawf maqdov lar-eu, maqmr dov-eu. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a, nyiq deuq-a lawq. Miqyaer javluf-eu nyaluf-eu khoer haw navmaqtser, javluf-awr nae arnavni zmq nga, arnavni gardanr zmq coeq nga, arnavni zmq poeq nga laer Miqyaer khoergar haw-awr nae sarjax zif-eu zaqkhav laer Miqyaer kurlar taef-a lawq. Nar Miqyaer kurlar taef maqngeur, parbi lanq taef-a lawq. Teumirnae yawqha navluf bae ghaq bif mawf mir-a lawq. Arcuiv pargui caf ma lawq, smr toeq tif nar, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu teu nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq pyeuf-a jeq lawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, tiqjawr sair tiqjawr Miqyaer-euq saevdzeuf za-eu mae. Nar smr nar pyurshuir myawqganq paw khawf guiqlanq za-eu mae arlawq. Maqlaqkir deuvma 3 deuvyaq 10 lafkhoer arlawq, Miqyaer myawqganq bae khawqpir-eu tsawrhaq deuq Miqyaer guiqlanq bif taef-a arlawq. Nymr aryamq arlawq, jir geur lar nga arlawq, aqdui ha tiqkawv gui maqsiq arlawq, tiqkawv yawkawr mae geur nae guiqlanq sharcaw gar uv-ir-awr nae, aqdui ha arsaq saq ma arlawq, khar nawr aqnyir saqlaqma aqyawf par oe caf mirnae, yawf-euq aryamq bae par khoeq geuf-ir nar, aqnymr aqyawf khawf par myanr-ir-a arlawq, aqdui ha aqshoe arcuiv ya haw geuf ma lawr. Myawqganq deuq khawf Miqyaer-euq pyeuf mirnae aqdui ha yawdzaq, iqbax tser pyeuf ma. Aryamq deuq khawf Miqyaer-euq myawqganq pyeuf mirnae aqdui ha khar ghaenya lof-aer tsaqtsaq ni arlawq, khar aryamq bae ya lavsav nga lawr nyi deuq arlawq. Smq kawv tiqkawv nar pyurshuir pov za-awr jeqhmq mawr bif-eu. Nymr pov nar Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-a, pyurshuir teu jov-aer jeqzaq yawf mr la laer lawr. Nar nymr pov nar pyurshuir teu pov za-eu garkawv aerkeuv taq. Nawr pyurshuir pov za nya-eu myavni pov-awr, khar jeqhmq nya-eu myavni jeqhmq-awr, khar bif khar damq nya-eu myavni bif-awr damq-awq lawq. Teugar bae yawma ma aernar smr jeq aertaq nyi deuq. Ardanqbae jeq nar khawf khar pov za nyani lawq pov. Nyiq nar khawf khar laeqhmq nyani laeqhmq-eu. Smr nar khawf khar bif-eu khar damq nyani damq-eu. Ardanqbae jeq nar khar pov za nyani pov-eu aerkhoer nar-aq, aqdui ha ghovshaw luf mae arlawq nyi deuq lawq. Dawqtsuif aqyawf dawqtsuif puir tiqjeq maqloq-a lawq. Khar pov za nyani pov-eu aerkhoer nar aqdui ha laejae laejae-aer, aqdui ha khar pov nya navmaqtser laejae laejae-aer yawjeq majeq maqmuiq-eu jeq mr-ir-eu lawq. Toerjir dzaq mae, teu nar maqya laejae nga nyi deuq lawq. Khar pov za nyani, aqdui ha khar mr nyani mr-eu lawq. Nar nyiq jeq jeq nar ya laeqhmq nga, ya jeqhmq taq nga, loqlar ngae ya zmq-eu. Tiq ghaq paq nan gharduq nar, aqcawq-anr bae maqpar ir keuv ma, ngar khawf lawq ngar tiq ghaq ma. Khar pov za nyani pov aerkhoer nar, ngar nar Miqyaer gar mrluf nga nae lawq. Miqyaer gar mr laer aer nya nga nae, teugar yaerdawq khawf nymr jawr nae, jawrluf mirnae lawr, mrluf mirnae lawr. Khar mrluf teu mrluf nga laer nyi deuq lawq. Aerkhawf jeqhmq-eu teu aqcuiv yaw tiq ghaq le ngaq gharduq lawq nyi deuq lawq. Jeqhmq-eu teu maqjeqhmq ni, zmq jir-awr lawq, loqlar ngae par saq-a. Nar smr hmq tiq hmq nar damq-eu khar damq nyani damq-eu lawq. Nar teumirnae smr hmq tiq hmq nar khar damq nyani damq-eu khar jav-eu lof-aer khar damq nya lof-aer damq-eu tiq ghaq paq nan gharduq nar, or laer maqjav gar ni ngaq ngaq-aer damq-ir mae lawr lawq, ngaq ngaq-aer damq-ir-eu teu yawlaeq mae laf aernar, yawlaeq khawf maqngeur, yawtsaq mae laf aernar khawf yawtsaq maqngeur lawq. Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae mr nar tmq yawtsaq. Aerkhawf Miqyaer-euq tersar maqduq lar gar or ngaq ngaq-aer myavpyawq narmaer zani gharduq aqcawq-anr ngaq-awr nae bif-eu lawq, damq-eu lawq. Toerjir dzaq nar khawf lawq, teunav nar nmr taqmr-eu ghaq lawq, teugar aertaq lof-aer khar pov zani pov, khar jeqhmq nyani jeqhmq-eu hawr-eu khar damq nyani damq-eu lawq. Nar aqcuiv guiqcaf ma lawq. Tiq, nawr khar pov za nya-eu myavni pov za-awq. Aqdui gar mr ngae, nuima keuv-awr Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer laejae-awr yamr-eu mae. Nar, arkhof-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Teu nar, dawqdaq sanqbof lafkhoer aerlef nar, aqdui ha aqgeujeq mr maqkaq, Miqyaer bae mrnaeq-eu lof-aer nuima taq nae mr-eu, aqcawq-anr bae mrnaeq-eu, aqdui ha buleq-anr mrnaeq-eu, aqdui ha gar mr ngae, aqdui ha aqcawq aqdui ha bae car lar ngae, aqdui ha mrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer bae mrnaeq-eu lof-aer mrnaeq-eu yawmuiq muiq-aer. Nar arkhof-anr bae haw aernar, arkhof teu aqyawf ha tiq ghaq tirghaq lawq, aqjox-aer maqnga, yawdoer maqdoer ni lawr, aqyuif geuf-awr nae toer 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 janr ni laer khar tir-eu ghaq maqjawr. Arkhof nar aqyawf aryamq lawq, aqyawf siqnya. Nar aqjeq par gui hawtsaf le nar, tiq teu tiq nar, yawqhar yawqha noeqdov noeqdov-aer mr-eu mae lawq. Tiq ghaq maqkhaer tiq ghaq-iq maqaer khawf, yawqha noeqdov khawdov-awr mr-eu mae lawq. Teugar aqsur-aer keuv ma lawq. Arkhof aqyawf khar tir-eu ghaq maqjawr, aernoeq-eu ghaq maqjawr, aqyawf khawdov khawdov mr-a. Nar teu taef maqngeur, Miqyaer gar mrnaeq ma, Miqyaer bae mrnaeq ma laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha nuima keuv nae mrnaeq mir-a lawq. Teumirnae teugar aerkeuv nga lawr, noeqdov noeqdov-aer khawdov khawdov-aer mr-eu, khar tir khar tir-aer maqngeur. Nar tiqtoeq nyiq nar, yawbymr mae. Aqkhar dzaq-awr, aqkhar dzaq-eu dawr-eu gharduq maqkeuv lar minav-aer, pov uiq-awr jeqhmq taq-euq mae. Teu nar arkhof nga lawr. Aqyawf jawrlav yamq bae laer aer nya nga lawr nyir deuq lawr. Jawrlav yamq nar pov uiq-awr lawr, uqyaer yaer yamq bae, aqyawf ha maqir dov nya mirnae lawr, maqpov dzaq-ir nya mirnae lawr, uqyaer yaer mirnae lawr. Teumirnae aqyawf ha jeqhu yaerpov uiq taq nga lawr. Nar tiqdeq smr nar, baqmaf-eu gharduq mr-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, baqmaf-anr muiq-eu jeq mr-eu mae. Arkhof teu aqyawf-euq baqmaf-eu gharduq, tiq ghaq gharduq taef maqngeur-eu, baqmaf gharduq noeqkeuv noeqkeuv-aer mr-eu nga lawr. Nar aqcuiv par gui caf nar, pyurshuir kharpov za-eu nya-eu myavni pov za-awq. Aerkhawf, pyurshuir-anr maerdzuir dzuir-eu nuima taq-anr. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir-anr maerdzuir dzuir-eu jeq-aq, yawdoer dawqtawvluf-eu uqdzan dawqpae dawqpur mae. Teu, aqdui ha yawqghaq navluf bae biyanr mawf mir-a, biyanr mawf mir-a. Aqdui ha pyurshuir pov nga laer-aq, pyurshuir bae maerdzuir taq dzuir laer Miqyaer dawq aqdui ha bae maeqnaeq taq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawdoer dawqtawvluf teu pyurshuir teu dawqpae dawqpur pyeuf-a jeq lawr nyir deuq lawr. Aerlef nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar, เงินคือพระเจ้า laer aer mae lawr. Pyur teu Miqyaer pyeuf-a laer lawr. Aqjeq mirnae teu aer nga aernar, pyur jav nar yawqjeq navluf janrnya mirnae, yawqjeq navluf, yawqjeq navluf mae. Yawmuiq yawdoer yawqjeq navluf janrnya. Teumirnae yawmuiq yawdoer-euq dawqpae dawqpur pyeuf mae laer aer keuv taq lawr. Nar pyurshuir kharpov za nya-eu myavni pov za-awr, pyurshuir-anr maerdzuir dzuir-eu, pyurshuir-anr maerdzuir dzuir ni aqjox-aer yajanr la laer aernar, pyurshuir-anr maerdzuir maqdzuir ni aqjox-aer yajanr nga laer aernar, nuikhanr shir-eu yasiq nya mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq zawr dzeuq-eu nya-eu, jirdzeuq zawr dzeuq-eu mae. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lur jav nar, aqdui nuikhanr shir ma. Arlawq, 1 Tirmorseq deuvma 6 deuvyaq 6 hawr 8 lafkhoer aertaq nga. Arlawq, yawawq-aer aernar, yawleu aernar, aqdui ha kharjav-eu lof-aer nuikhanr yashir nya nga. Aqdui ha kharjav-eu lof-aer nuikhanr yashir-eu nar, aqdui ha sarjax jeq lafkhoer, arlawq, Miqyaer bae yawzeu baw-awr nae, aqdui ha khar dzer uiq nyani dzer uiq-a, arlawq, aqdui ha khar hawpir nyani hawpir nar, Miqyaer bifnaeq laf mae laer aer nya nga. Arlawq, nyiq deuq, arlawq, teumirnae aqdui ha yawqha navluf, arlawq, zar mawf-eu jeq jav mae. Arlawq, nuikhanr laer aer mae laq? Nuikhanr maqngeur. Aqdui ha zar mawf-eu jeq yawqha navluf tiq ghaq tiqjeq jav mae laer toer mawrlar nya. Arlawq, nyiq deuq, arlawq, aerkhawf aqdui ha zar mawf-eu khoer, aqdui ha jav mawf khoer, nuikhanr maqya bipyeuf lar nga laer ghaq bif mawf mir-a. Arlawq, aqdui ha yawqhar yawqha jav-eu jeq teu nuikhanr yashir nya-awr nae ya zmq poeq nga. Arlawq, sarjax yazif nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf ma. Arlawq, pyurshuir myawqganq taef maqngeur aer ma. Aqdui ha javluf-eu yawqjeq navluf aryamq maqkaq, lafsawq maqkaq, myawqganq maqkaq, arlawq, nar, pyurshuir teu khawf ngeur nga nae, arlawq, nyiq deuq, arlawq. Oke, nymrcif lafkhoer nar, guiqlanq huiq ma. Arlawq, ngaq nae jawr nae arsaq saq keuvni jawr saq keuvni laf mirnae guiqlanq huiq ma. Arlawq, nyiq deuq, arlawq, iqbax sarpaeq ma de. Arlawq, iqnan nar, nuinoeq lafkhoer bae yawkaf yawsher ghae nya. Arlawq, yawqjeq yawq-anr bae maqngeur. Arlawq, aerkhawf, dawq zmq-eu yasharnoeq mirnae lawr, nyiq deuq, arlawq, aqgeu dawq bae tir zmq maqnga laer sharnoeq mirnae noeqkaf naeq shir jir nya nar, teumirnae guiqlaeq guiqca ngaeqlaeq laer khawf jav mir-a, nyiq deuq, arlawq. Aerkhawf teumyav ghaq jawr nae tiqkawv lof-aer cawqpar shawrtav naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma de. Arlawq, nyiq deuq, arlawq, ngaeqlaeq-eu jeq tmrlaeq jeq jav nar khawf iqbax sharpaeq ma. Arlawq, diqdaq-aer, arlawq, nuima lar nar laer maqngeur. Arlawq, nyiq deuq, arlawq, aerkhawf khar ngae nya-eu lof-aer maeqhu paw par laejae dav maqsiq, arlawq, par lavmuiq dav maqsiq, arlawq, nyiq deuq de, arlawq, guiqlanq huiq ma. Oke, nymrcif aryamq lafkhoer nar teumyav ghaq guiqlanq shawr shawr naeqlaf laer aernaeq laf jav, arlawq, nyiq deuq, arlawq. Dawqshawq puq ma de, saqlaq-awr jaer, arlawq, dawqshawq puq ma de, arlawq, dawqshawq puq ma arsaq saqler keuvlar ma de, arlawq, guiqlanq shawr shawr nar arsaq saqler ma de, arlawq. Arsaq, arsaq saq shaw nga jaer, arlawq. Arsaq saq shaw nga, aqjeq aergeuf maqsiq-a, iqbax sharpaeq ma, iqbax sharpaeq ma de, arlawq. Maqghov zaw lar nya, arlawq. Arsaq saq shaw nga jaer, arlawq. Iqbax sharpaeq ma de, arlawq, ngar maqghov shaw lar nya de, arlawq, iqbax sharpaeq ma. Aerkhawf guiqlanq huiq ma. Bof laf-awr nae shawqshawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma de, arlawq. Arsaq saq-ir shaw nga laer aergeuf jeq nga, arlawq. Or, nymr hawr noeqdov lar nya, arlawq. Ngeur mae de arlawq, arsaq saq-ir sawq ma de arlawq. Ardanq bae ghaq nar guiqlanq sawr tsawr naeqlaf aer nga. Teughaq nar, bof-eu khoer teu nar maqghov lar nya arlawq nyi deuq arlawq. Aerkhawf, aqjox-aer ghov lar nga aernar, lokeu baqda mirnae nartaq nga laer tov mawrlar nya nyi deuq arlawq. Aqyawf maqtaqler nya siqjeq arlawq, aqyawf bae guiqlanq sawr tsawr naeqlaf laer aer nga. Nar, ardov nawq nar aqyawf nar nymr nar, Yirpuq meuq-eu bae ir laer Yirpuq dawq khoer jawr laejae luf nga. Aqyawf gharduq guiqlanq sawr tsawr naeqlaf aer nga. Aqyawf taef maqnga arlawq. Aqyawf cawq khawf taqmir ghaq jawr-a arlawq nyi deuq arlawq. Teumirnae aqyawf har bae guiqlanq sawr tsawr naeqlaf laer bofnaeq laf nga. Nar, ardov teughaq nar Lao meuq-eu jawr khoer, Lao meuq-eu jawr aqkaqzaq-anr bae guiqlanq sawr tsawr naeqlaf laer bofdav naeqlaf nga arlawq. Yawf awq aernar teu smq kawv. Teumirnae nymr aqdui ha tiqkawv lawr nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma nyi deuq arlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqnymr cif gharduq guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq ha bae ghawqshaq gaq naeqlaf lafkhoer nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf mirnae guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya jeq nawq-eu myawqganq ngaq ha maqjir uiq nya nya siq. Ghawqmya jeq ngaq ha yaeqbawq-aer byaerdzae yaf-awr nae maqhaw sar nya nya siq. Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae paer maeqlanq naeqlaf siq. Ngaq ha nae mrlaeq-awr nae ngaq ha sharnoeq laeq-awr, ngaq ha kharjav-eu luf-eu teu ngaq ha yawsanr pyeufle laer kharnoeq laeq haw tsawrhaq deuq bae, yawqha navluf-anr bae ngaq ha bae iqbax pyaeqnaeq laf. Miqyaer-or, marmar dir-aq ngaq ha yawsanr ghaq maqngeur nya. Ngaq ha hawpir-eu ghaq taef nya. Ngaq ha hawpir-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer ngaq ha sarjax zif-eu zaqkhav, hawpir-eu, yawdoer hawpir nya-eu zaqkhav, nawq-eu zaqkhav bipyeuf lawq. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae maeqlanq naeqlaf. Yawshawr Saflar-or, nawr ngaq ha bae par maeqlanq naeqlaf siq. Nawq-eu myawqganq, nawq-eu aryamq, nawq-eu lafsawq, nawq-eu pyurshuir deuq ngaq ha aqjox yawhawpir la, yawdzaq aqjox yawmr la laer Miqyaer-or, ngaq ha ghaq ghoe-awr nae ngaq ha tiqpawf-aer maqmr nya. Ngaq ha maqjanr nya nya, ngaq ha maqghaqler nya. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu Yawshawr Saflar jawr-eu mirnae ngaq ha-anr bae sheuqghae naeqlaf siq. Ngaq ha maqghaqler jeq-anr bae ghaqler ni cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq teumya ghaq guiqlanq shar caw naeqlaf laer dawq bifnaeq laf lof-aer, aqyawf ha smr ghaq bae noeqkeuv mya. Ardanq bae ghaq nar aqyawf lokeu baqda mirnae narluf khoer maqtaqler nya laer aernaeq laf. Miqyaer-or, lavsav-eu ghaq nawr mae. Nawr-aq lavsav-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr-aq nargawr lavsav-eu Miqyaer pyeuf lof-aer, Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Narluf-eu lafnyir paw narluf navmaqtser, nuima saflar paw narluf-eu, nuima saflar paw laqkhaq maqcaer-eu nuisar maqza-eu jeq khoer hmq nae bymq luf nar, guv-eu jeq nae bymq luf nar, Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taqler-awr dawq bif ma. Aryaer teughaq taef maqngeur, hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq, guv-eu lafkhoer, nuima maqsar lafkhoer, khanqlanr-eu lafkhoer, yatanq puq-eu jeq-anr bae khanqlanr luf-eu lafkhoer jawrluf nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr byov-ir-awr laer dawq bif ma. Yeqsur-or, nawr ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr baoq pyeuf mae. Nawr tsawrmyanr baoq pyeuf mae. Miqyaer-or, aqyawf ghaq-anr yawf narluf-eu tsawrhaq jawrluf nar, toeqciv laer lawq. Nawr gar mr-eu khoer aqyawf ha nuima bisiq laer lawq. Aqyawf ha saflar keuvni bisiq laer lawq. Aqyawf ha narluf-eu saqyoeq saqlaq saqguq yawqcav navluf-anr bae nawr toeqciv nae bi taqler lawq. Tsawrhaq deuq khawf ghawqmya ghaq jawr, aqkuir nar, aqkuir pawqtsuif nar, aqlaf nar, saqguq nar, Miqyaer-or, khar nar-eu khoer, nawr tiqjeq sar tiqjeq tiqgar sar tiqgar nawr-eu baoq nae toeqciv naeq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq teu taef maqngeur. Ardov nawq ha gharduq aqyawf ha cawq, aqyawf ha cawq meuq-anr bae ir-eu laer laejae gar Miqyaer-or, nawq nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf ha-anr bae ghaq parbi lanq naeq siq lawq. Aqyawf ha jawrluf-eu khoer, aqyawf ha yawfluf-eu khoer, yawqhar yawqha siqduq-awr, nawq-euq gar mr-eu khoer aqgeu tiv-anr jawr nae yamr la laer aqyawf ha siqduq-awr nae yawmuiq-aer mrni gharduq, nawr aqyawf ha bae dawq bifnaeq siq lawq. Aqyawf ha yasar noeq-eu, yanoeq tsaf-eu, yamr-eu jeq khawf laqkhaq caer ni, yasar noeq dov ni gharduq khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Teu taef maqngeur. Lawq mirkhanq jawr-eu aqkaq deuq-anr khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, haeq lawq mirkhanq jawr-eu aqkaq deuq-aq, ghawqmya gar Kalizaq-anr bae maqhageuf siq. Ghawqmya gar Miqyaer-or, Kalizaq laer aer ngae tiqjawr aqyawf ha-anr bae maqhageuf-eu taef maqngeur, yaeqbawq janr siq Miqyaer-or. Aqkaqzaq deuq lawq mirkhanq jawr-eu deuq-anr bae khawf noeqkeuv ma. Aqyawf ha yatanq puq-awr nae yasaq luf-eu yawqghaq navluf gharduq Miqyaer-or, nawq nuisar aqyawf ha-anr bae bilanq naeq siq lawq. Miqyaer-or, aqyawf ha guv-awr nae aqyawf ha ghaq baq baq-awr nae aqyawf ha khanqlanr-eu aryamq bijawr luf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr byarcuf naeqlaf siq. Nawr aqyawf ha bae byarcuf nae, aqyawf ha-eu bae nuigaq bilanq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, Miqyaer-awr, yawqha ghaq baq-eu aryamq jawrluf nar, nawq-eu ghaq khoer yawshuif shuif-aer parbi lanq-anr nae, noeqtmq-eu jeq khoer Miqyaer-awr yawshuif shuif-aer parbi lanq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, aqkaqzaq kharjawr-eu ngaq mirkhanq siq mirkhanq bae khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha ghawqmya ghaq nawq-eu garkawv maqsiq nya siq. Ghawqmya ghaq khanqlanr-eu guv lafkhoer jawrluf-a siq. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr nae aqyawf ha-anr bae bi keuvler lawq. Miqyaer-or, nymrcif gharduq khawf, ngaq ha ghaqnaq yanaq ler-awr ya yufkhav ler garkawv Sanqpaq Miqyaer-or, nawq bae ghoe ma. Ngaq ha yufkhav ler ngae tiqjawr Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu lafkhoer nuisar za-eu lafkhoer jawr nyani, ngaq ha yufkhav ngae tiqjawr nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani, saflar lafkhoer ghaqnaq zani, mawrdo taef maqngeur saflar khawf ghaqnaq za-awr, nishawq turlar ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuinoeq yawshuif shuif-aer, hawkhaeq yawshuif shuif-aer, nawq nae oe-eu nuinoeq, nawq nae oe-eu nuima zani gharduq cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha nae kharya shar-eu jeq navluf nawq-a lar nae ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, aqlawq nyiq deuq aqlawq yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer dzawr nae cawcaw taf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Aqlawq nyiq deuq aqlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf, ngaq aryamq nar teugar saqler mae de. Aqlawq nyiq deuq aqlawq nymrcif nar, teugar nae arsaq saq ma. Aqkar nawr aqnyir saqlaqma ardeuv nae parya mawr jawr siq de. Aqlawq tiqgar taq ir siq nar teugar taef maqngeur. Aqkar nar jawr aqlawq teujawr nar, ardanqbae jawr nga laer aqlawq nar iqnan taf-aer iqnan taf nar lawr, yawjawr navluf, yawjawr navluf ปกติ pyeuflar dzeur mae de. Aqlawq nyiq deuq aqlawq yawjawr navluf ปกติ pyeuflar dzeur mae. Teumirnae yawqha navluf bae parya mawr jawr taef laer tov noeqtmq ma de. Aqlawq nyiq deuq aqlawq yawqha navluf bae teugar nae tov mae arsaq saq ma de. Aqlawq yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq, nawr jawrpaw tiqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq haw ma arlawq. Yawqnan lof naeq-aer yamawr jir mirnae laqkhaq caer mya de arlawq. Nyiq caev lafkhoer arlawq yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Maqya jir yawqjawr navluf yawqjawr navluf laer dawqtawv-aer lar lar-aer jawr ngae-aq garmanr kaq-aer gar maqdur nya-awr. Aerkhawf ni laer tiqjawr tiqjawr maqngeur nar-awq tiqnan maqya lar nar aer ma. Garmanr kaq-ir gar dur nya nar teumirnae-eu aer ma. Yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Nyiq caev lafkhoer yawqnan lof naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Nymq-mr lar-anr janr taq-awr nae jawr deuq-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Tiqhaq tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. ขอบพระคุณ พร้อมมากค่ะ ใช่ dawqcar-eu bymr arlawq. Heujeq yawmuiq dawqcar pyeuf mae dawq ngae ghae cardawq arlawq jeq. Aqdui ha nymr hawshuif dzaq-eu aryamq nga lawq. Dawqcar-eu bymr nymr nae tsaq-ir nya mae de arlawq. Yaerdawq khawf nymr nae hawshuif dzaq-eu laer dawqcar cardov taq-euq maqjav ya nar teumirnae-eu, car mawf nar aer ma dawqcar-eu bymr jir-euq tiqjeq nga dawq ngaeqghae-eu guiqlanq bifni arlawq. Tov lof-aer teujer dzaq-anr bae nae aer ma, Miqyaer-anr bae nuisar of jeq shar-eu laer teujer dzaq-anr bae dovlar nga lawq arlawq. Nymrcif aer ya lafkhoer arlawq gar haeq gar parduq heuduq nae aer ma, parduq heuduq nmr-aq jirsawq maeq lawr aer lawr. Aerkhawf ni ngar beu aertaq ma lawr. Heugar bae zawr muiq nya laer nar teumirnae nymrcif khawf ni Miqyaer-euq garkawv jaqmyawf taqjan, yawtsaq yawdawr jan laer teujer garkawv-anr tafler-awr nae aer ma, 11 jeq jav nga nymrcif nar teumirnae tiqkawv tiqkawv-aer aqgeujeq nga laer haw-awr nae aer ma, tiqkawv lof-aer sharnoeq lar-awr tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma nar teumirnae ngar heugar nuir-awr nae aer ma, aqduimaf hawluf deuq-anr beu ngar maqmawr lar nga lawr lawr. Aerkhawf ni nawr aqduimaf hawluf deuq nar ngar mawrmawr jawr nga. Nar teumirnae ngar ngaeq gar taef maqhaw paq-aer, aqdui sanqbof bof nya nar aqjeq sanqbof nae khawf haqngir lawr bof davlaf-awr nae, nawr aqjox sharnoeq nya laer aerlaf nya taef-a de lawr. Aqjeq mirnae nga nar, haeq heulof-aer ngaq ha heulof-aer ngaeqngaeq jawr-eu khawf ni aer ma, nya saef lef-awr, teudawq ya aer nga lawr, lawr, nya saef lef-awr nae tov-aer ghaq yurlar ghaq biflar-eu teu dzerdzaq maqngeur nga. Aerkhawf ni aer ma lawr, aqmyan myanluf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer hawr nae, รายการ nymrcif heu mirnae aer ma, jawrnan dzeur tiqnan naqliq yaef laf heu ngae mirnae beu, heu-anr sharnoeq haw ma laer aertaq ma lawr lawr ngar. Ngar รายการ hmq janrdov ngae noeq le, maqaer nya siq-awr heu-awr, ngar jeq laer geuf paq nga ler heu laer lawr. Tiqghaq tiqghaq laer tser maeq lawr, saqlaq daqiqlar beu sheuq-aer zaqguq laer teulof-aer taq maeq lawr lawr. Nar, saqlaq ma niqniq ha khawf, saqlaq ma maqlir khawf, aer ma ngaq ha oeq ghaq nar beu laer jav nga lawr lawr ส่วนตัว laer. Nar teumirnae ngaq-eu jir ngar nar tiqjeq taef maqjanr mawf nya ler laer tov noeq lawr. Tiqjeq taef maqjanr mawf nya ler laer tov noeq-awr nae-eu, aer ma, tiqmir-aq nar yaerbof yur nae ghaq yurgeuf lar, tiqmir-aq nar dawqcar yur laf, tiqmir-aq nar parduq nae awqgeuf, tiqmir-aq nar ngar aqgeu deuq-anr nae yalaf ir nae khawf ni ngaeq mawf mya laer noeq nae, sharnoeq haw ngae tiqjawr laer dov nya, heu-anr sharnoeq haw ma laer lawr. Nar teumirnae aqgeu jeq yurlaf lawr khawf ni aer ma tiqkawv lof-aer sharnoeq haw ma laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr lawr. Teumirnae รายการ hmq-eu tsawrmyanr-aq lawr heu-anr sharnoeq haw ma laer ngar jeq mirnae, heu-anr laer nar beu heu-anr nymrcif laer toeq geuf de heu-anr lawr yawjeq majeq garkawv uqdzan heu hmq laer aer geuf nga lawr. Heu-anr sharnoeq nar beu nuinoeq laer bitsaf ir-eu aer ma lawr. Nar haw ma ngar laer janr ma lawr lawr. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar tiqkawv lof-aer sharnoeq ma laer aer geuf de nga lawr. Heu-anr sharnoeq haw ma laer janr ma lawr nga lawr lawr. Nar teumirnae nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Aqsur-aq aqjeq laer sharnoeq-eu nya lawr. Sanqbof bofdav laf-awr, ngar teu hmq baenae tov noeq nya ler, maqnar ngar teu hmq maqghovshaw nya nya ler aqjeq laer mawf geuf-a lawr. Nar teumirnae-eu tiqjeq ya aertaq-aq dawqtawvluf nawq nae ha narhaq-awq ngar aernaeq khof jir nya laer maqngeur nya lawr. Nar teumirnae aerkhof naeq nya jeq-anr aerkhof naeq ma. Nar maqaer khof naeq nya jeq-anr ngar maqaer khof naeq nya nya siq laer teulof aernaeq ma lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer yurgeuf ma ghaq. Nymq mr laf-anr dzeur taq-awr jawr-eu yawqha navluf-anr bae dawqcawq tiqpov par puq ma siq lawr. Ngar maqsar tsaf siq lawr. Nar sar tsaf-awr nae, ngar sar tsaf luf aryaq-anr aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer sar tsaf maqngeur ma-aer aer ma. Aqsur-aq maqsar tsaf nga laer lawr. Nymrcif-aq ghawqmya ghaq khof lar-aer taq nga de lawr. Nuima paer khawf ni khof taq, haha laer khawf uir khawf khof taq, nar nuima khawf khof taq nar, lafma khawf ni daeq taq-euq nga aer ma. Nymrcif teumirnae tiqghaq tirghaq sar tsaf ghae kar-eu lawr. Aqdui ha ghawqmya gar, ghawqmya gar hawrjeq mya lawr. Jav mya lawr kmq nymq ngar jeq aqkaq nae ประเทศไทย laer lawr. Ngar teu hmq maqcae-anr yuf myanlar ma. Aqkaq nae ประเทศไทย teulof-aer gar le-anr, cae-anr lef laer teulof-aer jav mae lawr lawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq sar tsaf ghae kar-eu lawr. Aqsur sar tsaf dzeur nar smr laer toeqlaf nya mae de. Smr laer de lawr. Maqngeur-aq awr. Nymq hawqshuif caer shuif dzaq-eu aryamq-anr bae nae aer ma. Aqgeu pu-anr bae dzaq dzeur-euq lawr maqsiq. Ngamaf pu-anr dzaq dzeur mae. Maqngeur nar ngamaf pu-anr armyan dzaq la laer aer lef nya taef-a de lawr. Aerkhawf ni bi aer lef mawf mya lawr. Ngar maqlarkeuv nya nga laer beu. Iqbax terya sar pyaeq nga. Larkeuv nar maqlarkeuv nya mya. Aerkhawf ni yawqgar nawq le haw mawf mya nga hawshuif dzaq nar aer ma. Aqjeq mirnae nga aernar hawshuif dzaq-eu laer aqdui beu tov kur taq mya lawr. Aerkhawf ni tiqdawq par jav mae lawr. Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-eu arnan laer teulof kur mya lawr de haq lawr. Teumirnae Kalizaq aqyawf mur aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-eu teu aer ma. Arnavni hawmuiq nga lawr. Arnav hawmuiq maqsiq nga. Tiqnui khof ngar tiqgar ir taef siq lawr. เกี่ยวจำปี bae nae ir nga lawr. Tiqnui khof heu tiqgar ir taef siq de lawr. Nar mirnae hu nan kunsov-ir bae nae le paq nga laer dur-eu ghae ngar maqdan mir-aer maqya le-a lawr. Maqdui nmr le mawf saef lawq mya. Ok. Aqsur-aq aqgeu ngae dzaq laer aer nae kurcawq nya mae de lawr. Ngar jir ni kurcawq dan naeq nya. Nawmaf aqgeu deuq-anr bae dzaq-ir laer aer lef nar aer ma. Ngar jir kurcawq dan naeq ma de lawr. Yawjeq majeq, heupu Wartir heumyan dzaq ma de laer lawr tov bof lef-awq lawr lawr. Nar teumirnae ngar jeq-eu bisiq bigaq gharduq aernaeq ma lawr lawr. Nar heugar jawr-eu deuq tiqdeuq nar, nawmaf pur bae lar mawf-eu jawr-eu paq lawr. Nar teumirnae teu zawrmuiq-eu nanmuiq arnan tiqnan pyeuf-eu nga. Teumirnae-euq tsawrhaq lar uiq-awr nae aerma Miqyaer guiqlanq tiqkawv lof-aer huiqkhof tiqkawv lof-aer jaceuq-eu arnan arlawr teugar tiqkawv lof-aer uiqler nmr zawrmuiq nga. Teumirnae gaqdzer gartaw jawr deuq nawmaf naeq-aer lar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer khawf ni ngeur nga lawr lawr. Ngar nar-aq ngaq-euq face hawr nae-euq ngaq pyaq lawr ngaq da ngaq ma แชทกลุ่มสร้างฐาน le lawr gawr bae sar-anr naeq-eu taef ma aer ma. Ok, nymq-mr ngar guiqlanq ter shar nae danqbae ma arlawr. Ngar tiqpov khawf de gar bae naeq de arlawr. Bafsar pyaeq ma yawnyir deuq-or. Saqwir fav maqpan-a de. Ok, guiqlanq shar ma ma-iq arlawr. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq huiqma Miqyaer hae ngaq ha bala heusiq-anr baenae hawshuif tsaer shuif dzaq-eu aryamq pyeuf mae. Miqyaer hae heu-aq, zawrmuiq-eu nanmuiq arnan taqdov-awr nawq-anr guiqlanq huiqkhof-eu arnan laer sawr taq-euq ma. Nar teumirnae-euq hae, aqyawf gar aqyawf nawq-eu guiqlanq-anr huiqkhof gar yamawr ngae, Miqyaer ngaq ha laqkhaq caer mya nar, tiqkawv lof-aer ya uiq ya bymr ler-eu khawfni, Miqyaer hae ngaq ha nawq-eu lafkhoer jawrluf nga laer khawf mawrlar mya. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer hae guiqlanq huiqkhof nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nawr ngaeq-aer jeq ngaeq-aer guiqlanq par bif-euq mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae aqyawf pu aqyawf, aqyawf Kalizaq armur aqyawf baenae nawr guiqlanq par bif naeq siq. Nar nymrcif aqyawf lafkhoer-aq ngaq ha sharmawf-eu jeq-aq, Miqyaer nawr ngaq ha naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf. Heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer ngaq ha, Miqyaer nawr aqdir pyeuf-eu jeq-anr bae jannya ni, nawr maqpyeuf-eu jeq-anr baenae Miqyaer hae mirtsaq nae dzaqmyawf myawf taq-eu jeq-anr baenae ngaq ha maqtawv ler ni, Miqyaer-or, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqjox jannya aqgeujeq tsaqlar laer nymrcif ngaq ha ghaq yurgeuf mawf mya. Teumirnae Miqyaer nawr ngaq ha-anr ghanrcae jawr nae nawr sheuqghae naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr nymrcif danqbae ma ma-iq arlawr nar, ngar yaerbof jir pandav mawf mya. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf kawv aqyawf lawr 11 kawv bofdov taq ngaq saqlaq lor nae. Nar teumirnae-euq yaerbof-anr baenae toeqmaeq toeqmaeq-anr boftaq-euq mae de. Arlawr teumirnae yaerbof jir panpan-aer hawmawf mir-a laer aer ma lawr. Yawshawr yaerbof arlawr, ngar yawshawr yaerbof nae pan ma de arlawr. Heucir baflaf ma. Gar heu yawshawr yaerbof pyeuf mae arlawr, gar heu kawv dawv-anr taq mir nga. Teumirnae yawshawr yaerbof yaerdawq khawqnymr jav ganq mae de arlawr, sawr geufmawf nar, zeurler nya mae tiqdmq tiq yar baf taef arlawr. Ok. Taqgeu siq lawr de. Ngar stream yaf taef ja lawr. Aqdir ha hawshuif caershuif gar dzaqli laer bofdav laf nya taef de lawr, kharnawr ba bisiq bigaq jawr-awr ni tov geuf nga lawr lawr. Lekeuv mawf mya de ngaq bae ghawqmya gar lekeuv mawf nya-eu. Danrtav marjaq hawqnymr yawkuir-a jeq lawr nar, ghawqmya ghaq ngaq-anr mawr ngae lawr, nymr kaq-anr baenae lawr, tiqhaeq kalar tiqhaeq myanlar taq ngar or, aqbur aqbur aqnyir saqlaq ma lawr. Nawr aqcuiv jawrshar dov gar dur ngaq-iq laer lawr, tov jav-aer lar mae lawr, yawshuir tsular ngaq-iq laer maqaer peuq jav lawr. Ngeur mya yawshuir tsular mya de lawr. Nar teumirnae-euq Miqyaer guiqlanq bif nga lawr. Ngeur mae-aq. Ngar awrjeq yaerbof pandov geuf-eu de hae lawr. Ok, hae heulof-aer heulof-aer. Kharnawr ba panqngae taer arlawr, panqngae guingae taer pandav laf taef-a ma-a lawr. Ok, hae nymrcif aqgar nae danqbae ma ma-iq arlawr. Aqyawf garkawv uqdzan aer-eu lof-aer aer ma, Miqyaer-euq garkawv jaqmyawf taqjan, jaqmyawf-anr taqjan laer mawf geuf lawr. yawtsaq yawdawr jeq-anr jan laer tov-aer taq nga arlawr. Tiq, ardanq bae hmq bae nae ir ma arlawr, jaceuq sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq nga de lawr. Tiq aer-eu, garmanr kaq gar maqngeur-eu dawqpae jawr mae arlawr. Aqdui naeq aqsur aq tov noeq haw-eu maqsiq, Miqyaer-aq garmanr kaq gar jawr-a laer lawr. Mq khoertav zawr kaq gar jawr-a laer lawr. Maqle mirnyani jawr-a. Miqyaer-aq zawr ma-aer garmanr kaq gar jawr-a laer lawr. Tov noeqluf ma lor laer ya narhaq nga-awr, tov noeqluf ma lor. Maqngeur nar nawr noeq haw maqlaf? Ngar tov noeq haw ma. Miqyaer aernar mqtav jawr-a laer aer beu nar hawr ngae nar beu, mqtav jawr-a aernar beu, maqmawr lar mirnae lawr, hawdav lef ngae nan-anr paw nar khawfni, yawpuir laer kur mae-awr siqfar mae-awr, farfar uqdmr jav laer lawr, uqcif paw le nar khawf aqguir jav, yawzanr zanr, aqguir bala nanrma-euq teu jav-aer taef beu nar teu mawrlar taef beu lawr. Nar Miqyaer teumanr maqtser kaq gar jawr-a laer noeq law nya nga bae nae arlawr. Aerkhawfni aerma yaerbof haeq gar tiqcanr bae tiqcanr jav nga arlawr. Yaerbof heu tsanr nar, aqjeq-anr bae toeqmaeq taq nga nar, Jaceuq sanqbof deuvma 139-anr bae nae toeqmaeq taq nga arlawr. 139 deuv-aq tser, deuv-aq tif-anr nae 18-anr keuvni 139, deuv-aq tif-anr nae 18-anr keuvni nga arlawr. Nar teumirnae-eu, heugui jir ma-iq, 11 hmq aqgeu ngae bi jir paq nga arlawr. Ok, haeq gar hawsher arlawr. Heu nga de arlawr. Nar teumirnae-euq aerma teumirnae, garmanr kaq gar maqngeur-eu dawqpae jawr mae arlawr. Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer garmanr kaq gar maqngeur-eu dawqpae jawr mae arlawr. Nar teumirnae, janrbanq janrlaeq taq-euq maqngeur nar, noeqbanq noeqlaeq taq-euq aerma, teu hmq bae ya yanr nga nar, ya siqnya tsaqlar nga lawr, tirhaq lawr lawr. Nar heu ardzaeq myaq nga. Tiqdeuv nyiq deuv taef-awq tiqpov guihaw ngaq ma lawr. Yaghoe Miqyaer-or, nawr ngaq-anr povtser duq-awr ngaq-anr siqnya-eu mae jeq arlawr. Ardanq bae-eu deuv, yaerbof heudeuq khawf yawcar mae de arlawr. Nar nyiq deuv tiqdeuv nar, nawr-aq ngar nuirngae hawr-eu yawf ngae khawf siqnya mae. Nawr garmanr kaq-eu gar jawr-awr ngaq-euq nuinoeq ghovshaw nya-eu mae laer taq nga arlawr. Nawr-aq ngaq-euq garma siqnya-awr, ngar ghaqnaq naq-eu khawf siqnya-eu mae. Nawr ngaq-euq garma dawqtawvluf-anr siqnya-eu mae arlawr. Heu smq deuv taer gui law hawr khawfni, Miqyaer dawqpae jawr mya laer siqlar mya lawr lawr. Nar aerkhawf nyiq deuv tiqdeuv nar, nawr garmanr kaq gar jawr nae khawf ngaq-euq nuinoeq siqnya-eu mae laer tov-aer taq nga arlawr. Nar teumirnae, Miqyaer garmanr kaq gar jawr gar aer maqngeur nga taq-awr, Miqyaer dawqpae jawr nae nawr ngar aqjox ghaeluf, aqjeq janrluf, aqjeq mrluf, aqjeq sharluf, nuirluf, yawfluf, janrluf khawfni siqnya nga arlawr. Nar teumirnae yaerbof heu canr khawfni tiqcanr tov toeqmaeq taq nga. Nar yawawq laer aqduimaf bawqbawq laer yagaq-eu, bawqbawq nar beu, maqmyanr kaq-anr yagaq-eu, Christmas yamq keuvlar ngae ngar jeq yagaq mya lawr arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr arlawr. Aqdui Yeqsur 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 laer taef kur jawr ma lawr arlawr. Nar aerkhawf, tiqmyanr par aqyawf jav nar beu Ermaqnoeqlar laer mae lawr arlawr. Ermaqnoeqlar aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer tov lof-aer aertaq nga lawr. Nar teumirnae aqyawf tsawrmyanr heumyanr pi-awr nae daefle, Miqyaer bisiq nya mawf nga. Miqyaer nawq ngaq naeq-aer aqmyanluf jawrluf ma laer lawr. Nar teumirnae nawr iqnan keuvni tov noeqluf ngeur nar, Miqyaer garmanr kaq gar jawr-a laer noeqluf ngeur nar de, arlawr, ngar guiqlanq shar nga yawkhav khar gur gur-aer yashar aqyawf bae gaqler paq-aer laer tov noeq-eu ngeur nar, iqnan noeqpar-awq arlawr. Miqyaer dawqpae jawr nae nawr ngar aqjeq mrluf, aqjeq sharluf, aqjeq ngaeqluf, dzaqluf, yawfluf, turluf, canluf, dawqtawvluf siqnya jir nga arlawr. Nar teumirnae khoer-aq nawq ngaq naeq-aer jawrluf mirnae laer tov lof-aer aernya-eu nga arlawr. Teumirnae nawr Miqyaer garmanr kaq gar jawr-a laer noeqbanq taq ngeur nar, iqnan noeqpov noeqpar-awq arlawq. Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae jawrluf mae. Ok, ข้อ 2, nyiq kawv tiqkawv, arcuiv saqpif janr ma-awr, nyiq kawv tiqkawv aer-euq, ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-eu gaq mae. Ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-eu gaq mae laer aernar beu, ghawqshaq gaq mae laer aermawf geuf nga lawr lawr. Aqdui ghawqmya pov haeq laer noeq-a. Aqdui iqbax heu nar ngar jir noeqhaw mirnae maqlawr, nawr jir noeqhaw paq. Aqjeq nga aernar, aqdui iqbax tiqjeqpaq mr ngae lawr. Iqbax tiqjeqpaq mr-ir ngae, or, Miqyaer ngaq-anr yarkhaq dar mae laer lawr, aqsur ghaq maqnoeq haw-eu gar mq lawr, ngar noeq haw ma. Miqyaer ngaq-anr yarkhaq dar mae laer lawr, ghawqshaq maqgaq laer lawr, tov noeq nar-aq, tiqjeq dzaq-anr paq aernar, วันสิ้นโลก วันสิ้นโลก laer gaq gaq-aer jav mya lawr, mirtsaq heusiq byov-ir byav-ir-eu arnan laer lawr, tov lof-aer aermawf geuf nga kaq dawq nar. Nar teumirnae teugar aerkeuv nar-aq, ur Miqyaer teu-aq yarkhaq dar-eu arlawr, ghawqshaq maqgaq ni dar teulof dovlar mya lawr arlawr, nar aerkhawf ni maqngeur. Miqyaer ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a gaq mae arlawr. Jir-eu jaceuq sanqbof lafkhoer bae toeqmaeq taq-euq nga. Jaceuq sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq-euq, aerkhawf ni jaceuq 103 bae nae toeqmaeq taq nga arlawr. Jaceuq 103, 103 deuq yaf 8-anr nae 14 lafkhoer keuvni laer tov lof-aer taq nga. Hawq-anr maqanr nga lawr. Yaghoe Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-awr guiqlanq yawdzanr byan-eu mae laer tov-aer taq nga lawr. Nuima paer-eu maqkawr-aer ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Zawr ma-aer muiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv arlawr. Miqyaer nuima paer-eu maqkawr-aq arlawr. Miqyaer nuima paer-eu kawr lawnmr-aq, nawr ngar iqnan keuv daef daef-aer yajawr law maqsiq. Maqngeur nmr-aq mirtsaq heusiq iqnan keuv jav law maqsiq. Maqngeur lawnmr-aq Miqyaer mirtsaq heusiq bae law maqsiq. Arlawr, tov lof keuvni noeqpaq-aer dur nga. Teumirnae Miqyaer ghawqshaq gaq, ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a arlawr. Ghawqshaq gaq-eu mirnae muiqlar parlar ni tiqpov nav aqyawf kov kov khawfni diqdiq khawfni maeqnaeq laf-eu jav nga arlawr. Aqdui ghawqmya ghaq mawr mya lawr. Tsawrjeuq dzaeq-awr nae aer ma, aqyawf daefzir bae tiqjeqpaq pyeuflar-awr aqyawf noeqpov noeqpar-awr Miqyaer gar mrluf tsawrhaq ghawqmyani yamawr-a. Nar teumirnae haeq teu-aq Miqyaer nae diqdiq-aer kov kov-aer maeq-euq laer khawf aernya nga. Arlawr nar teumirnae ghawqmya pov gardzaq garkawv keuvle-a Miqyaer ngaq-anr bae lawqhaw nya laer maqsiq-aer tov lof-aer mya lawr dui-a. Miqyaer ghawqshaq maqgaq nya, aqcawq-anr bi keuvle-awq ngaq taef jir keuvle saef maqsiq lawr lawr, tov lof ghae javlar nya nya. Aerkhawf teu nar Miqyaer ghawqshaq maqgaq maqngeur nga. Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mirnae nga arlawr. อธิษฐานเผื่อน้องแป้งกับน้องส้มด้วยนะคะ ไม่สบายค่ะ โอเคค่ะ Nymr keuv maqtaq ler-a siq lafkhoer. Ngaq khof nga arlawr, teu ngaq khof-a de lawr. Ok, teumirnae Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Mirtsaq heusiq-anr baenae Yeqsur Kali baenae maqhageuf-eu ghawqmyani jawr keuv-a. Aerkhawf yawf ghawqshaq gaq arlawr, ghawqshaq gaq-awr nae hawpir naeqluf nga. Teumirnae arlawr aqyawf ghawqshaq gaq mirnae aqdui muiqlar parlar gardawq luf-a. Dawqcar-eu bymr yawf zaqler mya nga arlawr, Miqyaer zawr muiq laer lawr. Ardanqbae nga laer dav mae lawr, ngar parlarni nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer car mae lawr lawr. Nawq-anr durlarni nawq-eu tsaq-eu dawr-eu jeq nae sheuqghae naeqlaf-eu mae laer car mae lawr lawr. Nar teumirnae dawqcar luf bymr car ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr yamawr gar nae-aq arlawr, guiqlanq yawdzanr myaq-eu gar nae-aq, teumirnae ghawqshaq maqgaq-a. Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer, nuima paer coer-eu Miqyaer-a laer lawr, tov noeqtaq-eu nae jawr ngeur nar, aer ma, iqnan noeqpov noeqpar Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-a arlawr. Irtsaq ghae ma smr, yawzir maqngeur-a, ghoer mr-eu mae. Yawzir maqngeur-a, ghoer mr mae. Arlawr heu nar, Zeqpaqnir sanqbof lafkhoer khawf anr nga. Aerkhawfni Yawshawr Yaerbof bae Zeqpaqnir sanqbof maqanr arlawr. Aerkhawfni Lormav sanqbof jir toeqmaeq taq nga. Lormav sanqbof deuvma 15, 15 deuv-aq 7 lafkhoer anr nga arlawr. Ok, gar yaerbof tergui nae aer ma. Khoermirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer, tiqghaq tirghaq hageuf-awq laer tov-aer taq nga lawr. Yawzir maqngeur-a, ghoer mr-eu mae arlawq. Ngar-awq noeqhaw mya, Miqyaer yawzir-a lawr, soeq aer ma nga. Zir tov ni-eu, ghawqshaq gaq maqsiq-a, yarkhaq tiq arcuiv janrbawq nar yarkhaq dar-eu lawr, teulof noeqtaq nae jawrlawq nya. Arlawq nar teumirnae-euq hae, heugar baenae toeqmaeq naeqlaf nga dirma bae. Miqyaer yawzir maqnga, ghoer mr-eu mae. Arlawq, yawzir maqngeur-a, yawzir hmq-aq dui ghovshaw mya. Aerkhawf ni ghoer mr-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr baenae ghawqmya gar maqzmq maqsiq arlawr. Ghoer mr-eu laer ngae tiqjawr ghawqshaq gaq-eu, aqjeq aer nga, ghawqshaq gaq-eu cawba naeq-eu, aqyar jeq zmq paq nga. ภาษาไทย nar โปรดปราน laer daef arlawr. Nymq-mr yaerdawq khawf nymr bae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer teulof kurtaq mya lawr arlawr. Oeqnan ngae mya dovlar ngae mir, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน โปรดปราน aernar, ghoer mr-eu nar, zaqler-eu aqjeq jeq dawq ya zmq paq nya. Zaqler-eu dawq tiqdawq, gaq-eu khawf-anr, ghawqshaq gaq-eu khawf-anr, cawba, teugar anr mya lawr. Ghoer mr-eu aer ma. Teumirnae Miqyaer-aq yawzir maqngeur nga. Yawtsaev yawlaeq-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur nga arlawr. Yawtsaev yawlaeq-aer ghae teu jir ya ymq tsaq deuq arlawr. Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu, aqyawf yawtsaq yawdawr lafkhoer dawr dar-eu Miqyaer pyeuf-a. Teumirnae yawtsaev yawlaeq-aer aqjeq khawf maqgeuf laer ghae khoerdeuq nar, khoer Miqyaer saevdzeuf maqngeur-a deuq arlawr. Nar teumirnae-euq ya hawlar ngae tiqjawr, Miqyaer arlawr, yawzir zir zir tov ni, Miqyaer-or laer saer ngae ghawrtanr nae laer gurlar Miqyaer maqngeur arlawr. Aqjeq maqjeq deuq yamawr mya lawr. Aqda ma-anr, zaq aqda ma-anr bae tiqjeqpaq sar ngae tiqjawr, yawzir zir laer ngaeqkhof naeqlaf, yawzir zir laer gurkhof naeqlaf mae lawr. Nar teumirnae aerkhawf Miqyaer tov maqghae nga arlawr. Aqdui noeqpar de arlawr, noeqpar de. Irtsaq aer ma, ghanrcawq ni maqngeur-eu yawbya mae arlawr. Irsaqyar sanqbof khawf toeqmaeq taq, Hawrseq sanqbof khawf toeqmaeq taq, aerkhawf ni yawshawr yaerbof maqanr-a. Nar, jav jav mae, gawr bae pandov nae hawf jav mae arlawr. Taqgeu siqle ma. Irsaqyar, Irsaqyar, Irsaqyar sanq, Irsaqyar deuvma 40, arlawr lawr irtaf arlawr. Hae, 36 taef jeq toeq-ir nga teu. Deuvma 40, deuvyaq 11 lafkhoer baenae aertaq nga arlawr. Tiqkawv lof hawr ma ma. Deuvzaq 11 lafkhoer anr-eu Ngaq laf yawjur ghae jeq nga arlawr. Deuvzaq 11 lafkhoer anr-eu, yawrbo yawsanr yawr-anr bosav naeq-eu lof-aer, aqyawf-euq yawrmaf-anr aqyawf bosav naeq-awr, yawr zaqdeuq-anr tiqgar dzaq uiq jir-eu lafkhoer, aqyawf-euq bawrkhanr-anr ciq-awr, yawrzaq aqma deuq-anr, aqma deuq-anr-aq, ya, yawkar yawkar ghae mir, khoertav hawjawr mir nya lawr. Aqma deuq-anr-aq, aqya ya-aer sheuqghae taef-a laer tov-aer taq nga lawr. Yaerbof lafkhoer ghawqmya gar yawr, arlawr, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr yawrzaq nae ghawqmya ciqcaev taf jav. Nar teumirnae yaerbof tsanr jir tiqtsanr, arlawr, yawrbo tsawrhaq, arlawr, yawrdeuq baenae tiqgar taef laer dzaq uiq khof jir nga, arlawr, laer uqlar uqlar lawr lawr, jir uiq khof jir nga nar, arlawr lawr laer, yawzaq deuq-aq ciq-awr, yawbaw khanr ciq-awr, aqma deuq-anr aqya ya laer tae uiq-eu mae laer taq. Teumirnae, arlawr, Miqyaer ghanrcawq ni ghae-eu maqngeur-a. Ghanrcawq ni ghae-eu Miqyaer maqngeur-a, arlawr, byacaevni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu. Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae, guvguv-aer shar-eu maqloq nga. Arlawq, nuima sarlaev ni nawr kharsar mawf-eu jeq sar-awq laer tov lof-aer taq. Nar teumirnae nawr kharsar mawf-eu jeq jer. Nar teumirnae tiqpov-aq nav ngar lawr ngar, aqcawq maqngeur nga. Cirlir cawvlawr ghae gar nae khawf sar-eu lawr. Cirlir cawvlawr ghae gar nae khawf sar, Miqyaer tov bi sar mawf mae. Aqdir nar arlawq, nar teumirnae-euq aqdir haq sharjawr kar-eu. Yayaq zaq tiq ghaq aqda aqma-anr baenae ircuf dawr gar nae sar-eu lof-aer tov lof-aer durler nga. Dawr gar nae, hawqdzaq gar nae, maeqtsoeq dm gar nae, aerma yawqha maqdm nya lar-euq mirnae arlawq, teumirnae-euq ngaeq-aer nanq nya laer ngaeq nar, ngaeq-aer Miqyaer-anr bae yaghoe nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer-aq yawghanr yawcaev yawlaeq tov ghae maqngeur nga. Arlawq, byacaevni ghae-eu Miqyaer pyeuf mae. Ircaf-aer ma. Nuijeq-anr ardzaeq-aer banq gha luf-eu maqngeur-a. Ngar naeq-aer jawrluf-eu mae laer tov lof-aer taq nga lawr. Nuijeq-anr ardzaeq-aer banq gha luf-eu Miqyaer maqnga. Aqdui aer noeq mya, mirtsaq heusiq-anr bae tsawrhaq taef maqngeur beu taq-awr nar, armyav ghaq guiqlanq sharluf nga teu. Miqyaer, aqdui tov noeqhaw maqsiq ngar noeqhaw mir-a. Miqyaer, aqjox narhaq dan nya-eu teu laer lawr. Aqdui tsawrhaq nae narhaq lawnmr-anr maqpar narhaq dan nya mae. Aqcawq-anr taqpar-aer ngar jeq nyiq ghaq smr ghaq ngaeqlar saw ngeur nar taqgeur siq laer lavnaq jir nae, nawr tir ngaeq-awq, nawr tir ngaeq-awq laer aer bi ngaeq paq dur nya nga lawr. Nar, janjir tov janr ma. Ghawqmya ghaq ngaeq nar nawr tir ngaeq-awq laer aer bi ngaeq ma lawr. Nar-awq teu myav myav ngaeq ngaeq-aer par jawr mirnae par ngaer lar nya siq khoer. Aerkhawf ni, teu nar beu tsawrhaq yawdui nga lawr. Miqyaer arlawq, nuijeq-anr bae bargha bargha jawrluf-eu Miqyaer maqngeur nga. Arlawq, aqmyanluf ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq, hmq nar, Yeqlaqmir sanqbof khawf toeqmaeq taq, Erzekir sanqbof khawf toeqmaeq taq, nar Heqbyaer sanqbof khawf toeqmaeq taq. Arlawq, ngar Heqbyaer sanqbof bae haw ma de arlawq. Yaerbof yawshuif-anr nar ngar yaerbof yawshuif, yaerbof yawshuif, arjeq yaerbof yawshuif jeq. Yawshawr yaerbof-anr nar ngar yawshawr yaerbof nae pan ma arlawq. Teumirnae ngar nar ngar gui khawf yaw-awq nar, gui ghovshaw khawf yaw-awq mir-a aer ma. Ok. Heqbyaer sanqbof deuvma 13 lafkhoer anr nga arlawq. Deuvzaq 13 deuv, deuvzaq 13 jeq, deuvma 13 deuvyaq 5 lafkhoer anr nga. Haeq laer aer nga arlawq. Nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir-anr maerjuir taqjuir, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, ngar nawq-anr tiqjeq-iq maqghof, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghof maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Arlawq, dawqmaeq sanqbof lafkhoer jir par toeqmaeq taq nga siq gar baenae. Nar teumirnae-euq, arlawq, Miqyaer nuijeq-anr baenae bargha bargha-aer maqjawr-aq. Aqyawf nae baetaq-euq ur arbawq bawqshir kav shawf nga laer tov jawr jawr Miqyaer maqngeur. Arlawq, hmq taef jawr-ir mq. Aerkhawf Miqyaer yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf-a. Teumirnae, uir Miqyaer jov janrnya ler laer maqghov shaw nya nya laer noeq nar, uqduq sharnoeq sharnoeq khawf sharnoeq khawf-aer maqsharnoeq-a. Arlawq, aqjeq mirnae ngar nar maqghov shaw nya. Maqghov shaw nya. Ghovshaw nya lawnmr-aq Miqyaer pyeuf-ir shaw mya. Teumirnae maqghov shaw nya jeq maqghov shaw nya jeq jawr kar-eu. Ok, ngar cuiv lafdeur siq arlawq, ghoeq jer kov. Nuima paer yawkawr maqngeur-a. Or-eu mae arlawq. Awqshoeqbav bar laftav deuq naeq-aer caev tsaqler caev tsaqler oe nya-awr, nuima paer-eu yawkawr maqngeur-a. Or-eu mae arlawq. Dov-ir sanqbof khawf toeqmaeq taq. Nyiq Beqtuvluv sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq arlawq. Dov-ir sanqbof-anr baenae aer keuvle nar ngar jaeq, or, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae or-euq gar nae-aq, aerma nar iqnan keuvni orluf mae arlawq. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq taef orluf maqnga de, iqnan nawq-anr ngaq-anr khawfni orluf mae arlawq. Miqyaer ngaq-anr haeq laer noeq nya. Or, Miqyaer teulof-aer, Miqyaer lof-aer or nya lawnmr-aq laer lawr. Aerkhawfni, aqgeu deuq nae teunav nar or-ir nmr-awr, Morseq tiq ghaq jawr ngaq gawr or taeq-awr nae, nuinanq nuiyu anr-awr nae, yaerbof lafkhoer taq arlawq. Morseq lof-aer nuinanq nuiyu anr or nya-eu tiq ghaq-iq maqpar jawr mae laer lawr. Ngar noeq maqbawq nar de. Ok. Miqyaer-aq nuima paer-eu maqkawr-a. Arlawq, Miqyaer nuima paer-eu yawkawr Miqyaer maqngeur-a lawr, or nya mae. Teumirnae aqdui ghawqmya pov noeq nya, ur, janrbawq sawr ngeur nar Miqyaer nuima paer mae, paer mae, Miqyaer nuima paer mae laer lawr. Teulof noeq lar mya lawr lawr nar, yaerbof lafkhoer jir Miqyaer aer ma, nuima paer-awr aqjeq tiqjeq pyeuf nar nuima paer pyaev dae pyaev dae sar jeq tov maqjav lawr, Miqyaer aryamq bif byaer bif byaer bif tar bif bif tar bif lawr, ghawqmya pov yamawr mae yaerbof lafkhoer baenae lawr. Heu nar baqdui ghovshaw-eu dawq pyeuf nga teumirnae yataf ma de. Shir, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev-aer ghae-eu maqngeur-a. Nanqyur ni ghae-eu mae laer aertaq nga lawr nar teumirnae, heu nar Jaceuq sanqbof deuvma 18 deuvyaq 2 lafkhoer, hawq nae Yeqlaqmir deuvma 31 deuvyaq 3 lafkhoer, nar Irsaqyar sanqbof deuvma 42 deuvyaq 3 lafkhoer laer toeqmaeq taq nga lawr. Nar teumirnae-eu Miqyaer, yawghanr yawtsaev yawlaev yawpyav yawsar tov ghae Miqyaer maqngeur-a lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer caev mya ngar irtsaf ghae ma de lawr, aryamq khawfni taeqpaq-aer ma. Yaer, lurgha caergha-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu maqngeur-a. Laqkhaq bi caer mawf-eu mae. Taqlar taqghov shaw banq de lawr. Lurgha caergha-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-eu maqngeur-a jeq. Lurgha caergha laer ngae tiqjawr aqdui tsawrhaq yaf lurgha caergha hawr, Miqyaer lurgha caergha, Miqyaer lafkhoer lurgha caergha maqdur-a de lawr, taqghov shaw banq de lawr. Teumirnae yaerbof tiqcanr bae haw-aer ma gar, teunav nar le-anr le-anr maqjawr laer noeq, le-anr paq-aer ghae hmq-anr le-anr kar-eu lawr. Dawqcar sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq, nar Yorhaq sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer jir toeqmaeq taq nga. Ngar aerkhawf Yorhaq sanqbof lafkhoer bae haw ma de lawr. Yorhaq 10:10 baenae-anr nga. Jeq laer taq nga nar, smr khoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer oe mae. Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Miqyaer aqdui-anr baenae tiqbyan tiqlof bidaef-eu gharduq, tiqbyan tiqlof aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, jeq, daef-eu jeq jir biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Teumirnae yaerbof-eu tsanr baenae aertaq lof-aer Miqyaer, arlawr, yawpyav yawsar yawtsaev yawlaer ghae maqngeur. Nar laqkhaq caer caer maqbi daefmawf-eu Miqyaer maqngeur. Aqdui ghawqmya pov noeq nya, Kalizaq pyeuf taq cawqlof-aer maqya janr, cawqlof-aer maqya ngaeq, cawqlof-aer maqya dzaq maqya dawr nya. Lawr, Kalizaq pyeuf nar jeqmir tov lof-aer maqya tsaq, jeqmir tov maqya ngaeq-a lawr, jeqmir tov maqya dzaq maqya dawr, maqya janr-a le laer lawr. Aqjeq mirnae heulof ya janr-a laer lawr, tov lof javlar mya lawr. Jeq mirnae ya ur-a laer lawr. Ghawqmya pov yagaq nya. Maqmyanr kaq-anr aerma, tiqkawv lof-aer maqjawr deuq lawr. Lafnyir jawr nae aqcawq ha mr jeq mr gar, garja mr-eu laer aer-awr, tov mrjawr deuq tiqpov nav yamawr ngae, arluf ngar Kalizaq maqpyeuf lawnmr-a laer, janrkhof janrmaq khoer-aq laer ghawqmya ghaq ngaeqlar jawr de lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma nawr uqtaf mirnae, teumirnae, arlawr, Miqyaer-aq aqdui lurghaq caergha-awr lafkhoer bidaef mawf-eu aer-eu khoer-aq, aqdui aqyawf lafkhoer laqkhaq caer caer jav-eu jeq-anr nuikhanr shir shir-aer bidaef mawf gar aermawf geuf mae lawr. Aerkhawf myaqmyaq tsawrhaq ya ja, laqkhaq maqcaer jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir myaqmyaq ni lawr. Nar, wi, nawq-anr ghaelar nya mya laq nar, aqbur saqlaqma nar ghaelar nya mya, ghaelar nya mya deuq nga jir ni. Teumirnae maqghaelar nya laer jir maqpar aer ma. Nar aerkhawf ni tov ghae ghaelar ngae tiqjawr aer ma. Awr, yaerbof heudeuq-anr bae yanoeq khof lar nga lawr. Aqmeq ma laq? Aqmeq te arlawr, aqmeq te. Ghoe, katir-awr khaerdzaq-eu taef-aer tov-eu maqngeur-a. Pyaeq-awr bidaef naeqlaf-eu mae laer taq nga lawr. Katir-awr nae khaerdzaq-eu taef-aer ghae jeq-anr Miqyaer-eu ghaq lawr, Miqyaer gar mr ya. Aqduimaf aer ma, yanoeq ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr yaq nar, yawsaq mae laer aqsur ghawq siqnya de. Nar tiqdeuq nar mawrmawr jawr nar aer ma, ngawrbaf taef yurdzaq yurdzaq jawr mae saqlaq lo ghaq laer taef haw nar khawfni, nawr yawshaq nga laer maqhaw bu lawr lawr. Yawawq yar sharnoeq ngae tiqjawr nawr ngar aer ma yawfjir lafkhoer baenae cu-eu maqmawr lar-eu jeq-anr keuvni cu nga khoer aqjeq nga aernar, ความรู้สึก ความรัก lawr nuijan gaq-eu jeq maqaer maqmawr lar nga teu. Nar teudeuq tiqkawv lof bi ghoer bi gaq paq jov janr paq nga. Teunavni sharnoeq taef yawfjir lafkhoer bae khar cuiv-eu beu smr ghaq jawr nga lawr. Nar khoermyav maqtser, ghoeq ghaq tser ghaq tiq nymr khanq lafkhoer jawr nar, bi ghoer bi gaq ma aer khoer yawshaq nya-awr. Nar teumirnae sharnoeq-eu sher saqlaq saqlaq ma pyeuf deuq Kalizaq mur baenae nyiq yawf smr yawf laer uiqlar nar, saflar paw nuijan paw ya cu-eu. Nar teumirnae haeq laer noeqlar nga, haeq laer noeqlar nga. Or, ngar beu laer lawr mrsaef lef mya laer lawr. Narhaq myavpov Miqyaer baenae khawfni, Miqyaer naeq-aer khawfni aer ma, dawqdzaq dzaqlar-eu jav nya teu. Aqjeq nga aernar, or khaerdzaq-eu taef jeq lof-aer yaqkhawf nar tov duq le nga duq-aq. Nar-aer khawfni paqma dir nar maqngeur. Miqyaer lawr, katir-awr nae khaerdzaq-eu taef tov maqngeur nga. Pyaeq-awr nae bidaef naeqlaf-euq mae. Lurkaf sanqbof lafkhoer kawv-anr, Heqbyaer sanqbof lafkhoer kawv toeqmaeq taq nga. Teumirnae-euq nawr ngar iqnan Miqyaer gar mrluf teu-aq, aqdui aqjeq mirnae mrle aernar, aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga khoer-aq, khawqdzaq paq-aer ghae-eu jeq dur nga lawr, aqdui daefzir bidaef paq. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, teu khawfni aer ma, aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga. Tser, iqbax taq-awr iqbax maqpyaeq-eu maqngeur-a. Iqbax pyaeqnaeq laf-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu laer dawqluf-eu mae. Ghawqmya ghaq noeq-a, ngar iqbax mr nar, Miqyaer ngaq-anr iqbax maqpar pyaeq mae, Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq mae, ngar heulof mr-euq mirnae, ngar heulof janr-eu mirnae, ngar heulof-aer ngaeq-euq mirnae, ngar heulof-aer nanrghof ghof haw khof-euq mirnae, yawtiq jov daef khof ir-euq mirnae laer noeq-awq. Armyav tsawrhaq jawr law maqsiq. Siqnya mae de, Miqyaer aertaq mae laer lawr. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf Miqyaer mae laer siqnya siqnya. Teu siqnya deuq ngar jeq arcuiv par yawr dzaeq mae khoer lawr. Arcuiv par yawr dzaeq mae. Nar maqsiqnya maqsiqnya-aer caev yaf caev yaf shaq-eu. Iqnan nawr jir maqsiqnya ngeur nar siqnya. Nawr tiqjeqpaq gharduq Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq mawf nya laer aernar, aer ma, iqbax sharpyaeq-awq. Aqjeq mirnae nga nar haeq gar heu hmq nar bi haw mawf mya. Jaceuq sanqbof deuvma 30 khawfni, deuvma 130 nga. Deuvma 130, deuvyaq tif-anr nae oe lafkhoer, Yahweh Miqyaer-or, nafdui dui-eu garnae ngar nawq-anr gurgaq luf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq tersar-anr narhaq naeqlaf-awq. Ghawqshaq gaqnaeq laf laer ngar tanqshar-eu tersar-anr nawq-euq naqbawr ciqkhmr naeqlaf. Yahweh Miqyaer-or, nawr yawbanq yawlaeq-anr guitaq nar, Sanqpaq Miqyaer-or, aqsurghaq yawf-awr jawr nya-eu. Aerkhawf, nawr jawr-eu gar iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mae. Khoermirnae, aqcawq nawq-anr guv-eu tsaq mae. Teumirnae-euq zawr ma-aer aqyaer huiq-eu tiq hmq pyeuf. Ghawqmya ghaq Miqyaer iqbax maqpyaeq-a. Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq mae, Miqyaer ngaq-anr maqpar cawba mae, iqbax naf mirnae iqbax khoer yadaq mae laer lawr. Iqbax yadaq tsaq mae. Khoer-aq, yaerbof lafkhoer jaer taq nawr mirtsaq khoertav aqjeq saef nar jeq yayaeq mae laer aer-eu khoer-aq, aqdui iqnan maqtsaq-eu jeq mr ngeur nar, iqbax naf-eu laer kur-eu teuhmq lawr. Aerkhawf khoer teudawq maqzmq nga lawr aqdui Kalizaq. Khoerjeq ya khof mae lawr jeq maqjeq. Ngar jaqmyawf myawf taq-eu tiqjeqpaq jav ngeur nar, tiqnan dovlar ngae ngar safdawr-eu jeq yayaeq. Ngar aqcawq nae maqjan coer-eu jeq yayaeq. Tov lof javlar nya nga. Tov lof javlar nga. Nawr tiq ghaq paq-anr baenae aer ma. iqbax taq tov ghae ngeur nar, nawq mawrdo jawrshar maqdov jir pyeuflar nya. Haeq teu nar, iqbax yayaeq-eu lof-aer tov dur ler nga. Aerkhawf ni, iqbax nar beu nyiq dzer zaq laer paer nya nga lawr. Iqbax aryoeq. Aer-awr ni heughaq nar nawr ngar geuf ngae maqkaq, Yeqsur Kali hageuf ngae nan nae Yeqsur Kali iqbax pyaeqnaeq laf dzeur nga lawr. Aerkhawf ni, nawr nae aqduimaf mrluf-eu iqbax heu aqduimaf yayaeq-a lawr. Ok, irtsaq ghae ma de. Arsaq saq-eu hmq mae de. Maqbyan gar maqgeuf-eu maqngeur-eu, saflar tsawrkhav bi khavlar mawf-eu mae. Maqbyan gar maqgeuf-eu maqngeur. Ghawqmya ghaq noeq-a ngar aqcawq lof-aer maqnya nya, teumirnae maqngaeq nya nya nga, maqjanr nya nya nga laer lawr. Maqtmr nya nya, maqngaeq maqtmr nya nya nga laer lawr. Maqjanr nya, maqjanr nya, maqjanr maqjanr. Teulof-aer jav myan lawr. Aqgeujeq maqkaq-aer ma, aqgeujeq maqkaq. Sarkir kamq ler maqkaq, dawqcar damq ler maqkaq. Aer ma, ghawqmya ghaq tov ngaeq ngae jawr jeq-a lawr. Gar yaerbof heudeuq arsaq saq deuq tiqpov haw ma lawr. Lormav sanqbof deuvma 8, deuvyaq 28 lafkhoer aer-eu jeq aer-eu nga. Tiqkawv lof hawsher. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Yaerbof heudeuq byacaevni aer mya-eu, aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer byanlarni jeq, aqdui nae noeqtaq lof byanlarni aer geufmawf nya tawr. Aqyawf nae noeqtaq-euq lof-aer byanlarni jeq yaerbof deuq nya. Aqyawf nae noeqtaq-euq lof-aer byanlarni Miqyaer tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Teumirnae iqnan nawq ngaq maeqshi yawfluf-eu saqlaq leudeuq, saqlaq ma leudeuq, nawq pyaq nymr yawfjir nae uqdzan teudeuq, aqyawf nae noeqtaq gar mrbyan-aer kur maqngeur-eu, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq bibyan larni gharduq aqyawfmaf-anr kurtaq-euq mae. Teumirnae nawr ngar Miqyaer-anr bae maqhaw ngeur nar, tiqnan yawjeq maqjeq ngaq-anr aer-awr nga. Tiqnan ngar iqnan heulof-aer maeq maeq jawr heulof jawr, ghawqmya ghaq yamawr, ghawqmya ghaq yamawr haw nga lawr aqdui ha lawr. Maeq maeq heulof jawr heulof ngaeq nya. Aer tiqnan keuvlar ngae Miqyaer dawq maqnarhaq ni tsawrjeq jeq jeq-aer can-ir nga nar, haeq nawr ngaq-anr bae haw ngeur nar, Miqyaer-anr bae maqhaw mawr taq ngeur nar, ghoer, nymr saqlaq mar dawq tov janr mae mar-iq laer tov pyeuf-eu shaw nga de, tov maqgeuf nya de. Teumirnae iqnan Miqyaer-anr bae yahaw dzaw-a. Miqyaer-anr bae yahaw dzaw-a lawr. Miqyaer-anr bae hawdzaw-awr nae, Miqyaer-anr bae gaq. Aqdui, aqyawf-anr bae gaq-eu khoer aqdui, aqyawf aqdui-anr bae ter gaq mirnae. Teumirnae-euq Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer tov lof-aer taq, aertaq nga lawr, yaerbof heudeuq lawr lawr. Teumirnae ghaq bif ma lawr. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq, aerma garkawv uqdzan, Miqyaer-euq garkawv jaqmyawf-anr baenae taqpar jawr lawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr jawrlar. Yawkawr kawr yaer ngae tiqjawr, Miqyaer garmanr kaq gar maqngeur-eu dawqpae jawr mae. Nyiq-aq, ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a, ghawqshaq gaq-eu mae. Smr-aq, yawzir maqngeur-eu-a, ghoer mr-eu mae. Oe, ghanrcawq ni maqngeur-eu yawbyaq mae. Nar-aq, nuijeq-anr ardzaeq-aer banq nga banq nga jawr-eu maqngeur, ngaq naeq-aer jawrluf mae. Nar-aq, nuima paer-eu maqkawr-a, nuima or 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 of-eu nuima anr mae. Zawr or nya Miqyaer pyeuf mae. Shiq, yawghanr yawtsaev yawpyaev, yawpyaev mae. Yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev-aer ghae-eu maqngeur-a. Nanqyurni ghae-eu mae. Lurgha caergha-eu jeq-anr baenae nuikhanr maqshir-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui, arlawr, nanqyuni ghae-awr nae aerma lurgha bi lurgha bi caergha mawf mae. Ghoe, katir-awr khaerdzaq-eu taef-aer tov-eu maqngeur-a. Pyaeq-awr nae bidaef naeqlaf-eu mae. Nar, tser, iqbax taq-awr iqbax maqpyaeq-eu maqngeur-a. Iqbax pyaeq-eu laer dawqluf-eu mae. Dawq-awr dawqluf-eu mae. Nar, maqbyan-eu gar maqgeuf-eu maqngeur-a. Saflar tsawrkhav bi khavlar mawf-eu mae. Maqbyan nawr nawq nae yurlaf teu-aq, tserbaf maqbyan-a. Teunav bof pyur baenae aerkeuv nav-aer ma. Byan-a maqgeuf, tov maqngeur, geuf ma. Teulof-aer mawf geuf nga lawr. Teumirnae yajan tsaqlar yasiq nya tsaqlar nga lawr. Maqtsaq-eu jeq-anr jawrjawr mq-eu khoer ardanq bae-eu oeqkawv ngaqkawv marjaeq ghawqmya ghaq tov noeqnoeq jawr nya nar maqyawr nar jir ni siqnya-eu deuq khawfni tov ghae laf nya. Teumirnae yawkhav khav-aer yayanr-eu jeq pyeuf mae. Ok, nymrcif guiqlanq sharcaw paq-aer ghae-eu nyiq ghaq jawr nga arlawr. Ardanq bae ghaq nar ngaq khof pyeuf nga lawr. ที่ทานเผื่อแป้ง และ แป้งแก้มส้ม or, yawqghaq navluf jawrshar maqdov-ar lawr khof. Tiqghaq taef par jawrgar saqsaef nga ma. Kar, kar nmr guiqlanq sharcaw naeq taef-a lawr. Tirhaq jir tersar lawflawf-aer guiqlanq sharnaeq de lawr. ขออธิษฐานฉันได้ไหม แต่ฉันจะรักเชื่อพระเจ้า แต่พ่อแม่ของฉันไม่เชื่อพระเจ้า Heu nar, arlawr, lar mirkhanq-anr baenae laer, ngar ขออนุญาต arlawr, lar mirkhanq-anr baenae aqdui yagaq luf-eu tiq myanlar mya. Yawqha jan ngeur nar aqkaqzaq-eu pu nga lawr. Aqdui zan oer deuq-anr baenae, zan oer deuq-anr bae janluf deuq aqyawf ha naef guqdzaq lar nga, tov maqjanr hu-a, maqpar hmq-a laer tov jav-eu nga lawr. Nar teumirnae aqda aqma maqpyeuf nga jer, aqyawf tiq ghaq taef pyeufluf-eu jeq lawr. Miqyaer-anr bae janluf-eu, Miqyaer-anr bae gaqluf-eu arlawr. Teumirnae aqyawf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aermawf geuf nga lawr. Aqyawf tsawrmyanr arbyav maqzeu laer le jeq-anr, marbe, arbyav laer kur mae-awr. Aqyawf นามสกุล jeq nar, ส้มนี่ดีขึ้นนิดนึงแล้ว แต่แป้งแก้มเป็นค่ะ โอเค Aqjeq laer, maqta miqnan, nar teu tov yawr teu aqjeq pyeuf nga saqlaq. Christian aqjeq-aer geuf nga. Lar mirkhanq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer geuf jeq nga-awr. Ok. Ok, mar de haq guiqlanq sharcaw maqma-aer lawr. Ok. Tiqkawv lof-aer aerma de haq jir guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr nymq-mr, jawrlav, jawrlav laer aer laf. Aqjeq laer ya kur-aq, jawrlav par mir-aer laer laf, yawjawr laer nmr maqngeur baq le. ฤดูกาล parluf-eu mirnae lawr. Yawcaef caef-aer ya-anr nar mirnae hawq nan davler-eu yawcaef caef le sawq mya danrtav baenae aer ma. Ok, mar tersar lawf lawf-aer paq-aer lar mya siq arlawr. Tersar dov dov-aer aer ma. Aerkhawf ni maqdov saf nar khawf, maqdov peuq nar khawf, dov paq-aer maqghae gar jawrluf nar khawf ni aer ma. Nuima lafkhoer nae maqsar dov ni khawf sar nya taef-a arlawr. Ok, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma ma. Miqyaer ngaq ha nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma nawr, Miqyaer nawr ghawqshaq gaqnya Miqyaer pyeuf mae nae, Miqyaer ngaq ha ghawqmya pov noeqbanq noeqlaeq lar jav mya nawr-aq, nuima paer-eu yawkawr iqbax maqpyaeq-a, nuima yawghanr-a, maqbyav-a, ghawrtir-eu Miqyaer-a laer tov noeq lawq hawrkhawf, nawr ngaq ha-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae gaqnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer teumirnae ngaq ha yawqghaq yawq jan tsaqlar ni, ghovshaw tsaqlar ni nawr gar mrnaeq laf. Nar hawr nae Miqyaer ngaq ha noeqkeuv mir-a, aqbur แป้ง aqbur แก้ม aqbur ส้ม Miqyaer-aq yawqha smq maernmr jawrshar maqdov-eu gar, Miqyaer-aq yawf aqma tiq ghaq taef-aer jawr nae hawsav luf-eu mae. Aqyawf nawr aqma ghaq-anr khawf ghaq lanqnaeq-awr nae, aqbur smq maernmr khawfni Miqyaer nawr ya ghoe lavpar pyeuf-eu, Miqyaer nawr nargawr lavsav taqnaeq-awr, ardzaeq maqya dzeur ni, nuinoeq nuiyawq-anr khanqlanr paq-aer, nuiyawq dawf paq-aer ardzaeq maqya ghae ni nawr jawr nae sheuqnaeq, nawr lavsav taqnaeq siqlar nawr taqsaq ma nymrcif. Ya yufkhav ngae tiqjawr nawq nae oe-eu lavsav taq jeq za-awr nae, nymqpar yufkhav daef-awr ghaq anr khof lar-awr nae, laqkhaq caer caer daef daef nyani nawr dawq ngaeq-aer nae siq lawr. Ngae tiqjawr Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya, aqbur bya gharduq, Miqyaer aqyawf janr nuima anrluf-eu gar yamawr ngae ngaq ha nuikhanr shir mya, ngaq-euq aqyawf-eu gharduq laqkhaq caer mya Miqyaer-or. Teumirnae aqyawf iqnan maqjan deuq ghanrcae jawrluf-eu uqtaf, aqyawf aqda aqma Miqyaer-or hae kaqtir luf-eu, caw luf-eu, lavbanq luf-eu, lavtsoeq luf-eu nawq-anr jan gar, Miqyaer-or nawr mawr nae ghawqshaq gaqnaeq siq. Aqyawf daefzir Miqyaer hae tiqnan nawq nae zmq-eu gar yamawr ni, Miqyaer nawr jawr nae sheuqnaeq aqyawf yaerbof yaerdawq dzaw mawf-eu nuima tiqbyan tiqlof-anr gar, nawr hawmawr naeq-awr garma panmaeq naeq siq lawq laer nawr taqshar ma. Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv nya. Lafov mirkhanq baenae jawrluf-eu aqyawf ghaq yawf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr keuv-awr nae aqyawf ha nawq-eu lafkhoer zifdan ni jawr nya-awr, Miqyaer hae ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu ngeur nar, aqyawf ha-euq daefzir ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq-anr bae bisiq duq lawq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer aqyawf ha nyiq li nyae laer ghae lar-eu maqngeur-aer, zifdan ni par zif larni khawf, nawr jawr nae par sheuqnaeq siq laer nawr taqshar ma. Teumirnae aqyawf ghaq yawf khoertav nawr guiqlanq bifnaeq-awr sheuqnaeq siq. Nymrcif haeq gar yajawrluf-eu aqyuif aqnyir tiqghaq nar, jawrshar maqdov mawrdo maqsar maqyuf khavmuiq-eu jawr-eu ngeur nar, aqgeu jeq narluf maqkaq Miqyaer nawr uqdzanr larghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nawq-euq meuq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae toeqciv-awr lanrtuq ni lanrka jir-awr nae, Miqyaer-or nawr hae lavsav taqnaeq siq. Nawq-euq shiq nae tsiqshawr naeq siq Yeqsur. Teumirnae nymrcif lafkhoer aqyawf ghaq yawf iqnan nan garni ghaqdoer mrdoer-euq ngeur nar, nymrcif yawmuiq paq-aer yufkhav-awr, iqnan mrdoer-euq navmyav maqtser nyiq myav smq myav keuvni nawr ghaq par lanqkhof naeq siq laer nawr taqshar ma. Teumirnae nymrcif lafkhoer guiqlanq huiqma nawr jawr nae sheuqnaeq laf mirnae laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma de, arlawr guiqlanq huiqma de. Aryamq artiq dzeur-euq nga arlawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma tiqkawv lof-aer jawr nae, arlawr tiqkawv lof-aer jawr nae, awr jeq laf mirnae lawr. Mar-iq yawqha navluf arlawr gar nae ghawq-ir ma mar-iq arlawr jeq uqcif yawmuiq de arlawr Miqyaer bosav luf-ur. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, daqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq jawr-aer ghae nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Dzawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu tsov byaqcaevni.